Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna, siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Oktubre 15 tuig 2024. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 71 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. City Social Welfare Development Office mag-provide sang salakyan para madayon ang pagpamedikal sa duha ka mga kabataan sa Baldosa. Ining duha ka mga kabataan nga kung sa diin nadula sa masobra 18 oras kag nakitaan sa sulod sa isa iya ka pundo, no? Ang salakyan nga wala na ginagamit sa aton sining mga taga-Palamante. Sa dugang pa nga mga balita, Police Captain Marlon Perez ang Police Station na number 2 i-relieve gid man bala. Sa ano ay nga rason nga i-relieve ining Chief of Police sa La Paz Police Station. Samtang lain nga bulong ang nainom kag posible among nag-trigger sang iya sining ginasufrer nga balatian. Ini ang payag sang utod sang retired teacher nga kung sa din kumadumduman nyo pali ng pusa niya itong iya sining bana sang dumbbell samtang nagakatulog sa banwa iya sang Saraga, Iloilo. Samtang classrooms nga kinahanglan itukod sa Western Visayas nagalabot pa sa 14,178, 40,178. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pasiplatan man naton banwa mga nagapauna kag mga mainit karon nga balita nasyonal. Ini may kantanan sa sining latest na karon nga pagpanghimulso sa mga pumuluyo sa nga pungsod na Pilipinas. Kung sa ning ginapayag diri, mas nagdamo karon ang mga pro Marcos ikumparar nimo sa mga pro Duterte. Aba, mas nagdamo kuno iya ang mga Pinoy nga ang support sini nila yara sa current administration sa kay President Bongbong Marcos. Mas nagdamo pagin sini banwa ang mga Pinoy nga pro Marcos karon kung ikumparar nimo sa mga taga-suporta o kung mga ginakabig nga pro Rodrigo Duterte. Ini ang nagwa sa tugon ng masa survey gagin pagwa sang Okta Research Group nationwide humalin sadtong Agosto 28 tubtob Setyembre 2. Ginpagwa sinigi lamang iya nga Lunes ukon kagapon sinigi adlaw. Sandig sa survey, 38% sa mga adult na Filipinos ang gintumod ang ila sinig kaugalingon bilang pro Marcos. Mas mataas ini sa 2% halin sa second quarter nga ginpanigayon man nga survey sa bulan sang Marso. Nagnubo naman ang mga adult Filipinos nga nagapahayag nga ini sila mga pro Duterte. Yara karon sa 15% lamang o kung mas nagdubo sa 1% kumpara sa nakaligad sining survey. Sandig sa Okta, mayara sa 26% ka mga adult na Filipinos nga ginakonsiderar ang ilang kaugalingon bilang independent o kung hindi matawag nga pro Marcos o kung pro Duterte man o kung hindi gani oposisyon. Ini ang 5% nga nagdubo halin sa nakaligad sining survey nga ginpanigayon sa second quarter sang 2024.
Explicar diri sa nga okta nga pisar ang findings nga pakita sa nga nominal changes or nominal change sa national level para sa ikatlo siniya nga quarter. Nagagwa diri karon nga ang pag-analisar sa datos sa tatlo iya ka quarter sa 2024 ang mayara sang padayon nga upward trend sa mga numero sang tawo nga gusto tumuron bila nagasuporta sa current administration. Kag padayon naman ini ang downward trend, padayon naman ang downward trend sa mga supporters sa mga makabig so-called pro-digong. Kadaman sa mga pro-Marcos kuno yara sa Balance Luzon nga kung sa nila kakuha sa 43% sa National Capital Region. NCR mayara sang 42%, Visayas 37%, kag Mindanao nga may 25%. Mga biyan, majority sa mga ini ang nagagikan sa Class E nga yara naman sa 40%, kag classes A, B, C, D nga yara sa 38%. Nagapabilin nga maimpluwensya mga Duterte dito sa Mindanao nga man kay man 48% no ang mga naga-support nagikan sa Mindanao, 8% lamang o 6% yara sa NCR, kag Balance Luzon is 3%. Sa aton sinamagkuturan may 12%. Sa bahin sa Visayas, majority nagikan sa Class E 22%, Class D 15%, kag Class A, B, C 15%. Ati sa aton sining mga kabumbo subong iya nga chimpo sa nga Marcos, partikularmente ni Presidente Bongbong Marcos, kung lang taon ni mo iya kagaimo sining nga panghimulsuan ang mga nagakalanabo karon sa bahin niya sa Metro Manila, now partikularmente karon sa lower kag upper house. Ang mga kanyon lang, mga investigasyon karon banwa nagatutok sa mga santuanay ginahimo o mga programa sa Duterte administration, just like sa sining may kantanan sa illegal or sa may kantanan sa anti-drug war sa Duterte administration. And speaking sa anti-drug war sa aton sining mga kabumbo, no, dumduman nyo itong mga pinangtuad ni former Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. No, ato lang ginpapangita siya kuno, ginsugo siya ni President Rodrigo Duterte nga magpangita sa isa iya ka member sa Iglesia ni Cristo nga opisyal sa pulis agud nga magkasa sa nga nationwide nga implementasyon sa nga Davao model. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kag gintumod gani, no, amo iya karon ang nag-perform wise ang liwan kundi si National Police Commission Commissioner Edelberto Leonardo, kag ini siya banwa kasunod man sa pagkaulamin sa iya sining pangalan ang nag-resign sa iya sining pwesto sa ginpagwa diring sulat sa kay ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Now, may pitsa Oktubre 8 tuwing 2024 sa kay DILG Secretary Juanito Victor Rimulya sa kay Junvic. Now, ginpaig sining ginbato ni President Bongbong Marcos ang resignation ni Commissioner Edelberto Leonardo. Manumduman nga nag-file sa resignation si Leonardo matapos pamanbanwa daw nga ma-mention ni sa sining hearing sa House Quad Committee nga ginmando, no, or ginmanduan ini siya nga siya ang magakasar sang operation nga pagpatay batok sa kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga kag tatlo ka Chinese drug convicts. Ang napulko mangyara sa italom karon sa supervisyon sa Department of Interior and Local Government. Sa piyak sini wala pa ginanunsyo ni Presidential o sa Presidential Communications Office kung sino ang magatalos sa pwesto ni Leonardo. Digin tawag man niya ni former Presidential Legal Advisor, Chief Legal Advisor, Attorney Sal Panelo, nga kabutigan ng mga statement ni Royina Garma. Kag posible nga ini siya ang pressured, posible ini siya ang ginpilit lamang
sa aton sining mga kabombo sa pagtuad sa paglink sa kay Leonardo sa sining Davao model sa sining pagpatay sa kay PCSO board member. Now, board secretary rather, no? Wesley Barayuga sa aton sining mga kabombo bangod ngati may mga ara kuno sang inconsistencies sa bahin iya sang statement ni former General Manager Eugene Garma may kantanan sa sining meeting kuno black iti sometime yung gamit sini nga mga tinaga ni Garma sometime in May 2016. No, ginpatawag siya kuno ni former President Duterte sa ila sining balay dito sa May Davao kagamoto ginistorya niya mangitay ko na bisang sang opisyal sa Philippine National Police nga member sa Iglesia ni Cristo kay siya ang pamuno sa pagsagidas sa Davao model o rining reward system sa makapatay sa mga drogista kag nalakip man si Nadri Banwa amo na iyang pagpatay man sa kay Wesley Barayuga hambali garba siya ti si Leonardo siya to tiambal naman ni Sal Panelos yan dia pressure lang isa kay inconsistent ang iya sining mga statement niya May 16 hindi pa niya presidente si former President Duterte dipindi na banwa kay kung naghatag kung tani isang a specific date kung ngadlaw nga pizza or maybe, kasi kung nagapamuno or nagaumpisa pa lang iya sa pagpanigayon man sa pagpanugod sa anti-illegal drug war, no? Sang Duterte administration kagamoto iya nga nagpreparar kag nagpangita sa tao nga pwede makapamuno. Basi kung namo sini ang ginatumod karon niya ni Garma. Pero ti kabalo ka naman banwa sa mga mga tao nga nagapalibot sa kay former President Rodrigo Duterte ti siyempre di pinsahan man sini nila banwa no ang ila sini iyang kalyado kag isa man sa mga mga ginpautwas ni Senator Bungo no sling ni Senator Bungo sinya santuanay kung magpatigayon sang State of the Nation address si President Rodrigo Duterte kag ginapabugal niya ang epekto sang anti-illegal drugs campaign both sa Senate kag sa House. Standing ovation man kamo. Standing ovation man kamo, plakpak man kamo, tinga subong. Halos dunuton nyo si former President Duterte sa aton sini nga mga kabumbo. Pero in fairness sa anti-illegal drugs or anti-illegal drug war ni former President Rodrigo Duterte, no? Nangin tuman adto ka epektibo. Nga kung sa diin sa mga tinaga pasang kilala ko medyo English ni engineer mo, no? Send shivers. Send shivers. No, kagang iban ko it made them shiver to the bone. Porte ga kulurog, no? Ti hamakon sini mo banwa. Gumawa lang to yung pangalan mo, ara ka lang yan sa listahan. Hindi na yan mabulanan, wag tang kaya dayon. Pero sa nambal na naton, maayo man kung tani ato kag nangin epektibo gid ato batok sa illegal nga droga. O galing sa pagdugay sini banwa, tigin abusuhan na. Ginabusuhan, no? Tub-tub iya nga ti ang iba nagbato-mato kay ginakabig sini nga kontras politika, mayara sang ginaawayan sini nga madalom. Tigin charge lang to nila sa kabahin sa illegal drug campaign so that wala na sang damo pa nga question nabalaan nyo naman guro mga sitwasyon kag pila sa mga naglalabo diri sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo.
Basta may patay gani kay mamala, ano na siya? Kagi na tukhang. Magulo na nagwa sa prisuan. Ano kaso yun na? 9165? Tinuwan bothers na dayon nga magpanalom. Mismo nga aton sini nga polis, aton niya nga mga kabumbuti. Shutdown dayon ang investigation. Di ba? Ti subong paginiyabanwa nga ginaukay baluskay ini sang house kag sa lower house, House of Representatives, kag may mga pagpangusisa man sa bahin sang Senate. Hindi rin nagkaroon banwa kag matamat iya nga nagagwa nga mayara sang pagpang-abuso sa kuntani mayo nga programa ni former President Rodrigo Duterte ining anti-illegal drugs campaign. Anyway, dugangan naton mga balita kag impormasyon pagid mga mainit man nga balita lokal sa aton sini nga pagpanumbalik kag padayon nga pangalagad sa nga Bombo Anay Sauto pagkatapos gilamang sang Bombo News Center. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Sa ika-15 sa buwan ng Oktubre, taong 2024, mga kabomba Caster Nation sa atin pang Christmas countdown, 71 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mahigit 300 pamilya nawalan ng bahay sa isang malaking sunog dyan sa lungsod ng Maynila. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman pinangunahan ang opening ceremony ng Asia-Pacific Ministerial Conference. Mahigit 3,000 delegates naman mula sa 40 bansa nakiisa sa naturang conference. Ang drug war findings ng House Quad Committee dapat daw na isumite sa Department of Justice o Ombudsman at hindi sa International Criminal Court. Ang Commission on Human Rights naman inaming may mga natatanggap pa ring report kaugnay po yan sa extrajudicial hearings. Samantala, kampo naman ni Alice Goy tinangging kilala ng ex-mayor ang big boss ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Pilipinas. Abangan din sa ating provincial report mamaya commander ng Moro Islamic Liberation Front patay matapos maambus ng mga armadong kalalakihan kasama ho nito sugatan. Sa international news naman, abangan mamaya ang Lebanon. Pinaulanan muli ng Israel ng airstrike. 21 katao na italang patay. At sa ating sports balita, Grizzlies ipinalasap naman sa Indiana Pacers ang ikalawang pagkatalo sa preseason ng NBA. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Tumagal ng halos 2 oras bago nakontrol at napula ang sunog sa lungsod ng Maynila.
Ayon kay Manila Fire District Chief of Intelligence and Investigation Division Senior Inspector Alejandro Ramos, nangyari ang sunog sa Santa Ana sa Maynila. Sa inisyal na impormasyon, nagsimula ang pagkalat ng apoy sa bahay ng isang nagngangalang Aling Lourdes na una nang naputulan ng supply ng kuryente kaya gumagamit lamang siya ng kandila. Hindi naman bababa sa 100 mga bahay ang naapektuhan ng sunog, kung saan nasa 300 pamilya ang walang matutulungan. Nagbayanihan naman ang mga residente sa lugar kaya nakatulong ito sa mga bumbero upang maapula ang pagkalat pa ng apoy. Samantala, pinangunahan naman po ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang opening ceremony ng 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa Philippine International Convention Center sa lungsod ng Pasay. Nasa mahigit 3,000 na mga participants mula sa 40 bansa sa buong mundo ang lumahok sa international events. Ang Asia-Pacific Ministerial Conference ay siya pong primary platform ng rehiyon para i-monitor, reviewin at palakasin pa ang kooperasyon sa pagpapatupad ng Sendai Framework para sa Disaster Risk Reduction 2015 to 2030 sa regional level. Sa pulong na ito, magsasama-sama ang mga eksperto, scientists, practitioners mula sa iba't ibang bansa para sa layunin po na makabuo ng mga programa para tugunan ang climate change at maging resilient laban sa mga sakuna. Layunin din ito na palakasin pa ang kooperasyon sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon. Ginagamit din ng Pilipinas ang pagkakataong ito upang maging laging handa sa pagtugon sa epekto ng mga sakuna. Malaking bagay din anya ang conference na ito para makakuha pa ng mga insights at makakuha ng leksyon at best practices mula sa ibang mga bansa. Kaugnay po niya, nananawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap po ng iba't ibang mga bansa sa pangangailangan po na iangat ang pamumuhunan sa mga inisyatibo, mga programa at mga pulisiya na tutugon sa climate crisis. Sa pagbubukas nga ng Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa may Pasay City ngayong araw, binigyang diin ng Pangulo ang pangangailangan ng pagkakaroon ng sapat na pondo para sa pagpapatuloy ng disaster risk reduction ng buong mundo. Ayon sa presidente, sa ganitong paraan anya, mas mabibigyan ng access sa mga developing countries, lalo na yaong mga pinakamaliliit na bansa na palakasin ang kanilang kakayahan na sumabay at tumugon sa epekto ng makabago o nagbabagong panahon. Umaasa ang Pangulo na sa pamagitan ng pondong ito, masusuportahan ang mga bansa na pinaka-vulnerable o pinaka-apektado ng climate change. Pagtiyak din ng Pangulo na nakahandang Pilipinas na tanggapin ang role nito bilang tagapangalaga ng Board of the Fund for Responding to Loss and Damage. Narito ang bahagi po ng pahayag ni Pangulong Marcos. We must significantly increase our investments and develop financing mechanisms in disaster risk reduction. Sustained, predictable data and financing would help address disaster risk better. This entails ensuring that developing countries, particularly the least developed countries, landlocked countries, and small island developing states are provided greater access to these resources to advance their policies and build disaster resilience. For our part, the Philippines, as a climate champion, humbly accepts the role as steward of the board of the Fund for Responding to Loss and Damage. This reinforces our commitment to improving the board's operations and to contribute to the success of its institutional architecture. Bahagi po yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay po ng opening ceremony ng naturang conference. Kaugnay din po nito, tiniyak naman itong si Interior and Local Government Secretary Genvic Remulla na kanilang palalakasin pa ang kapasidad ng mga local government units sa disaster risk reduction management at climate change. Batay po sa pinag-utos ng Saligang Batas. Ginawa ni Secretary Remulla ang naturang pahayag sa ginanap na Local and Regional Government Assembly Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Si Remulla, mga kabombo, ang nagsisilbi bilang Vice Chairperson ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Nananawagan naman ang kalihim sa mga local government units na kailangan ng aksyon para sa disaster resiliency at lalo na at ang Asia-Pacific region ay isa sa pinaka-disaster prone area sa buong mundo. Siniguro din ng kalihim na ipagpapatuloy ng Interior and Local Government ang pagbibigay ng mga policy guidelines o guidance, technical support at mga capacity intervention sa mga lokal na pamahalaan upang masiguro na ang mga ito ay empowered at may sapat na kakayahan na pangungunahan ang disaster risk reduction effort sa kanilang mga sariling lugar.
Samantala sa kaugnay pa po nga balita nga dyan sa may Asia Pacific Ministerial Conference na isinasagawa po ngayon dyan sa may lungsod po ng Pasay, mga kabombo Castor Nation ay sa ngayon po ay naniniwala naman ang tatlo na mahalaga po ang media sa pagsasakatuparan ng mga Sustainable Development Targets para sa 2030. Ayon po yan kay Kamal Kishore. Hindi maiwasan na ang mga sakuna daw dahil sa nangyayari sa bawat bansa. Ngunit binigyang diin niya na kaya daw iwasan ang pagkakaroon ng marami pong mga nasasawi sa tulong na rin ng media. Naniniwala siya na maibabahagi ito ng maayos sa publiko. Hinimok naman ni National Defense Secretary Gilbert Chodoro na tulungan ang mga ahensya na magbigay ng public awareness at gayon din ang tamat na papanahon po ng impormasyon para mas maging ligtas. Kaugnay niya, narito pa ang pahayag ni National Defense Secretary Gilbert Chodoro. We enjoin our media partners to help us in raising public awareness for the need to be intelligently prepared rather than panic, and in disseminating accurate and timely information, making our communities safer and more resilient. Therefore, I encourage our media partners to pay special attention to the discussions in the conference, and your coverage will ensure our resonance of the messages and the key points that we agree upon. Samantala sa naging pahayag naman ni Department of Environment and Natural Resources Maria Antonia Loizaga, ang kahalagan po ng paggawa ng mga istorya ng media, nagiging daan daw ito sa pagbabago kaya marapat na gamitin ito sa maayos na paraan. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Environment Secretary Maria Antonia Loizaga. The media is a vital partner on this resilience journey. And your commitment to informing and engaging the public is invaluable. We know the power of stories and how they can shape perceptions, influence decisions, and inspire change. With your help, we can make disaster risk reduction a story of hope. Ang ministerial conference nga pong ito ay magpapatuloy pa hanggang sa Oktubre 18. Ang magiging focus pa ito sa mga susunod na araw ay ang mga usapin po tungkol naman sa risk reduction. Abangan humamaya mga kabombo, itong si Interior and Local Government Secretary Genvic Rimulya nagbigay na po ng mga guidelines kay Philippine National Police Chief, Police General Romel Francisco Marbila sa kung ano po yung mga dapat hong gawin sa ilalim po ng Philippine National Police sa susunod na 3 taon. May mga dagdag na development po mamaya. Abangan po ang detalye po ng balitang yan. Samantala sa iba po munang mga balita, natuklasan sa isinagawang survey na karamihan o nasa 7 mula sa 10 Pilipino ang hindi susuporta sa mga kakandidato sa 2025 midterm elections na pro-China, habang 5% lamang ang nagsabing susuportahan nila ang mga ito. Halos 1/4 na mga Pilipino o 23% ay hindi naman makapagpasya tungkol sa nasabing issue. Ang Mindanao naman ang pinakamataas na nagpahayag ng suporta para sa mga kandidatong maka-China sa lahat ng rehiyon, kung saan isa sa 10 Pilipino sa lugar ang nagsabing magbibigay sila ng kanilang suporta. Sa kabila naman ito, mayorya pa rin ng mga respondent mula sa Mindanao o katumbas po ng 74% ang nagsabing hindi nila susuportahan ang mga kandidatong pro-China. Sa National Capital Region at Balance Luzon, sa labas po ng Metro Manila, 3% lamang ng mga Pilipino nagpahiwatig na sila ay maninindigan sa mga kandidatong maka-China. Ang bilang na ito ay mas mababa pa sa Visayas, kung saan 2% lamang ng mga respondent ang nagpahayag ng kanilang suporta. Hindi naman bababa sa 8 mula sa 10 Pilipino sa Metro Manila at Visayas ang nagsabing wala silang planong suportahan ang mga kandidatong pabor sa China. Isinagawa nga po mula Setyembre 6 hanggang 13 ang naturang survey kung saan tinanong ng Pulse Asia ang 1,200 na respondents kung susuportahan nila ang mga kandidatong kasalukuyang pabor sa China.
Kinumisyon na ang Pulse Asia Survey ng Strat-based ADR Institute na may positive negative 3 na margin of error. Sa iba pang mga balita na hagip at binangganaw ng Chinese militia vessel ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nagpapatrolya sa may Sandy Cay sa Pagasa Islands. Ayon po sa Bureau of Fisheries, nagkaroon ng minor dents ang Dato Cabaylo vessel ng Bureau of Fisheries dahil sa nangyaring banggaan. Tiniyak naman ng ahensya na magpapatuloy ang pagpapatrolya at mga misyon ng mga naturang barko at matiwasay namang dumaong sa Pagasa Shelter Port ang barko na binangga ng barko ng China. Maalala po na ilang beses na inabuso ng mga Chinese vessel ang mga barko ng Pilipinas habang nagpapatrolya o nagre-resupply mission ang mga naturang barko. Samantala, sa mga usapin pa rin po sa ating katubigan, dumaan po sa ilang mga matitinding naval exercise sa mga kalahok sa exercise sama-sama na isinasagawa sa mga karagatan naman dyan sa may Northern Luzon. Ayon po sa Naval Forces Northern Luzon, kinabibilangan po ito ng Combined Anti-Submarine Exercise at Joint and Combined Patrol kung saan ay magkakasama na naglalayag sa karagatan ng Pilipinas yaong mga barko para ho sa mga naturang drill. Maliban dito, mga kalahok na Navy ship mula ho sa iba't ibang mga bansa ay sabayan ding nagsagawa ng torpedo exercise with expandable anti-submarine warfare training target exercise, kung saan ay inaral po ang mga makabagong paraan ng pakikigyera gamit ang mga submarine. Dumaan din ang mga ito sa search and rescue exercise kasama ang shipboard casualty care drill na sumentro naman sa mga rescue at survival drills. Ang mga naturang training ay bahagi po ng sea phase activities na nakapaloob sa Sama-Sama Exercise 2024 kung saan ay pinapakita ang interoperability sa pagitan po ng mga naval ship. Sa ilalim po ng sea phase, ipinapakita ng mga Navy kung paano tumugon sa mga posibleng maritime security challenges. Kasama ho ng Pilipinas sa naturang military exercise ang US Navy at mga Navy ng Australia, Japan o Canada, France, United Kingdom at maging ang bansang Japan. Samantala, umaasa naman po ang Pilipinas na maging isa sa unang mga bansa na makapag-ratipika bago matapos ang 2024 sa United Nations Treaty na pumuprotekta sa high seas. Sa sideline nga ng 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Marshal Luis Alferez na kasalukuyan na silang nakikipagtulungan sa Senado para makumpleto na ang kinakailangang mga procedure para sa ratifikasyon nito. Sa kasalukuyan, mayroon ng 13 bansa o party ang kabilang po sa naturang treaty mula sa 104 member states na lumagda sa naturang dokumento. Layunin naman ng naturang kasunduan na magsilbi bilang isang framework na magpapahintulot sa pagtatatag ng marine protected areas at mga mekanismo para mapangalagaan pa ang mga tirahan at species sa high seas at international seabed area. Nauna na nga pong pinagtibay ang High Seas Treaty sa pamamagitan po yan ng kasunduan noong June 2023 at magiging epektibo ito matapos ang 6 na pong ratifikasyon. Oras na natin 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa mga iba pang malalaking balita mga kabomboy, nirekomenda po nitong si Solicitor General Menardo Guevara na may turnover o maisumite yung mga ebidensya o findings ng House Quad Committee kaugnay po yan sa War on Drugs ng Duterte Administration sa executive agencies tulad po ng Department of Justice o kung hindi man ay sa Office of the Ombudsman para ho sa kaukulang investigasyon at paglilitis at hindi doon sa International Criminal Court. Ipinaliwanag nitong si Solicitor General na ang Department of Justice at ang Ombudsman ang siyang may mandato para maimbestigahan o mag-imbestiga sa findings ng Congressional Committee. May kinalaman po yan sa mga criminal matters. Habang ang papel naman ng Office of the Solicitor General ay saka pa lamang po papasok kinalaunan. Ginawa ng Solicitor General ang naturang pahayag matapos sabihin nitong si dating Congressman at kasalukuyang abogado ng extrajudicial killing victims na si Attorney Nery Colmenares noong araw ng Sabado na dapat umanong i-turn over ang mga testimonya nitong si retired Police Colonel Rina Garma at self-confessed drug lord Kerwin Espinosa sa International Criminal Court para matiyak ang paglilitis kina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dating Philippine National Police Chief at ngayon ay Senator Bato de la Rosa kaugnayan sa madugong war on drugs na nagresulta sa pagkakasawi ng hanggang sa 30,000 mga individual batay po yan sa datos ng Human Rights Group.
Subalit iginiit naman itong si Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi na muling babalik sa International Criminal Court ang Pilipinas sa kabila pa ng mga panawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isumite ang findings ng House Quad Committee investigation sa naturang international body. Kaugnay din po ng balitang yan mga kabombo, inamin po ng Commission on Human Rights na patuloy pa rin silang nakakatanggap ng mga report ng umunoy extrajudicial killings. Pero ito ay minimal na lamang kung ihahambing sa panahon ng nakaraang administrasyon o itoong administrasyon itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Commission on Human Rights Chairperson Attorney Richard Palpalatok, hindi naman agad ibinibilang ang mga isang kaso bilang EJK o extrajudicial killing dahil may mga tinitignang palatandaan o ito'y mga elemento ng mga pangyayari. Kaya naman tinutugunan naman ito ng may iba yung pag-iingat at itinuturing na sensitibo ang mga naturang kaso. Sinabi rin ng Commission on Human Rights Chief na nagiging problema ng komisyon dati na hindi sila nakakakuha ng ebidensya sa pulisya at ibang mga concerned individuals. Umaasa ang opisyal na dahil sa mga lumilitaw na issue sa may Quadcom hearings ay mas magiging transparent ang mga otoridad sa mga operasyon na nakakaapekto sa buhay ng bawat mamamayan. Samantala sa karagdagan pa ang balita ay tinanggi po ng kampo ni dismissed Bamban Mayor Alice Go na kilala ng dating alkalde ang umano'y big boss ng illegal Philippine offshore gaming operator sa Pilipinas na si Lin Sun Han o kilala din bilang Ludong at Boss Boga na nadakip sa Laguna noong Oktubre 10. Ayon sa abogado ni Go na si Attorney Stephen David, sinabi sa kanya ng kanyang kliyente na hindi niya kilala si Lin. Iginit din ito na walang kaugnayan si Go sa Pogo, maliban na lamang sa Chinese national na si Wang Ziyang na bumili umano ng mga lupa mula kay Go. Pinabulaanan din na Attorney David ang mga aligasyon ng lumutang na testigo na dating nagtrabaho umano kay Lin, kung saan nakita niya si Go na kilala nila bilang Madam Hua na nakipagtransaksyon sa kanilang boss. Ani David na naiinis umano si Go dahil wala namang katotohanan ang mga aligasyon ng naturang testigo sa adpa ni David na mainam na makross-examine ang naturang individual para malaman kung saan nanggagaling ang kanyang mga sinasabi. Samantala, kumpiyansa naman ng House Quad Committee na mas lalo silang nalinawan sa kaso ng war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Kasunod po ito ng naging pagkanta sa komite nitong si retired Police Lieutenant Colonel at dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Ruina Garma. Partikular ang pagbubunyag nitong si Garma na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte umano ang nasa likod ng mga extrajudicial killings kung saan ibinasa ito sa Davao Model. Ayon sa Quad Committee, ang testimonya nitong si Garma ay nagbibigay ng larawan sa sistema ng nakalipas na administrasyon sa pagpatay sa mga suspected drug pusher at kaakibat ng reward o kapalit ng reward. Nadiin din itong si Senator Go at National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo sa nila'y pagsasagawa ng mapanganib na gyera kontra droga. Si dating Pangulong Duterte at ibang mataas na opisyal ng nakalipas na administrasyon ay kasalukuyan pong iniimbestigahan ng International Criminal Court kaugnay sa kanilang papel o umano'y papel sa tinaguriang sistematikong kampanya ng mga pagpatay ng mga pulis. Sinasabi ang aabot sa 30,000 mga individual ang napatay sa nakalipas na war on drugs. Kaugnay din po dito mga kabombo ng balitang ito, hinimok naman itong si House Minority Leader at 4-piece Party List Representative Barcelino Nonoy Libanan ang Marcos Jr. Administration na bigyan ng kaukulang proteksyon at seguridad sa mga pangunahing testigo sa nagpapatuloy yan na investigasyon ng House Quad Committee. Kaugnay ba yan sa kontrobersyal na war on drugs ng nakalipas na Duterte Administration. Sa isang statement, sinabi ho ng mababatas na sa ngayon ay lubhang vulnerable sa posibleng paghihiganti sa mga testigo gaya ni na retired Police Colonel Ruina Garma at self-confessed drug lord Kerwin Espinosa at kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa mga sinumpaang salaysay, laban sa matataas at maiimpluwensyang mga tao. Saan pa ng mababatas, dapat ay protektahan ng kinaukulang mga ahensya ang resource person o itohong mga key witness na nagbigay ng kanilang mga testimonial evidence sa komite na naglantad sa mga ito at sa kanilang pamilya sa labis na panganib o kapahamakan. Maalalang nauna ng tumestigo itong si Garma sa Quad Committee kung saan ay siniwalat niya ang pagpapatupad ng Duterte Administration ng Davao Model sa national level sa kampanya kontra iligal na droga kung saan ay binibigyan ng pabuyang pera ang mga pulis na nakakapatay sa mga drug suspect. Habang inamin naman itong si Espinosa
doon ho sa naturang komite na pinilit lamang siya nitong si dating Philippine National Police Chief Ronald De La Rosa para idiin si dating Senator Leila de Lima doon ho sa mga drug trafficking charges. Samantala, ligtas na pong nakauwi dito sa Pilipinas ang 4 pa na tripulanteng Pinoy na sakay ng MV Minuan Courage na inatake ng mga rebeldeng Houthi sa Red Sea noong Oktubre 1 ng kasalukuyang taon. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Migrant Workers na dumating ang 4 na tripulante sa may Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 noong araw ng Linggo. Sila ang ikalawang batch ng 21 Pinoy seafarers na nakatakdang i-repatriate pa. Ang unang batch na may 7 seafarers ay dumating naman sa ating bansa noong Oktubre 9, habang ang natitirang 10 seafarers ay inaasahan po na makakauwi din sa lalong madaling panahon. Ang mga napauwi namang mga tripulante ay tatanggap ng tulong mula sa Department of Migrant Workers at maging mula po sa Overseas Workers Welfare Administration at sasailalim din ang mga ito sa psychiatric evaluation. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas mga kabubuang alas 12 ng katanghalian. Maglulunsad ng pagsasanay ang Philippine at US Marine Corps kaugnay ho yan sa paglilipat sa mga displaced overseas Filipino workers patungo sa mga probinsya ng Batanes at Ilocos Norte sa Northern Luzon na nakaharap po doon sa may Taiwan. Ito'y bilang bahagi o parte ho ng taunang joint exercise na tinawag na Kamandag na nagsisimula na ngayong araw o magsisimula ho ngayong araw na Martes, Oktubre 15 at magtatagal hanggang sa Oktubre 25 na lalahukan naman ng 2,500 na mga tropa. Kasama rin sa joint drill sa unang pagkakataon ng France, ang bansang Thailand at maging ang Indonesia bilang mga observer, habang ang Australia, Japan, United Kingdom at maging ang South Korea naman ay magpapadala ng kanilang mga tropa gaya ho ng mga nangyari sa mga nakalipas na taon. Ilan sa mga planong aktibidad sa pagsasanay na gagawin sa may Burgos sa Ilocos Norte at sa may Basco sa probinsya po ng Batanes, Basco at Itbayat sa lalawigan po ng Batanes ay ang engineer assessment para ho sa mga humanitarian assistance project at hinaharap at integrated partnered planning para ho yan sa pagtanggap ng mga displaced overseas Filipino workers. Ang iba pang pagsasanay sa Kamandag ay ang live fire drill, amphibious landings at disaster response demonstration. Samantala, ang iba pa namang pangunahing training venue ay gaganapin din po sa probinsya ng Palawan at maging dyan sa may Central Luzon o dyan sa may Region 3. Ang naturang pagsasanay ay sa gitna na rin ng patuloy na tensyon sa pagitan po ng China at ng Taiwan, isang potensyal na flashpoint malapit sa sea border ng Pilipinas sa may Hilagang Luzon. Nilinaw naman ng Philippine Marine Corps na ang Kamandag exercises ay bilang depensa sa kabuuan at hindi nakadirekta sa anumang partikular na banta. Layunin din po nito na mapalakas pa ang pandaigdigang kooperasyon para sa kapayapaan at stability sa Indo-Pacific region. Samantala, kumuha po tayo ng mga balita pa mula naman sa Senado. Planong paghahain po ni Senator Bongo ng resolusyon laban sa war on drugs na sa kanyang kamay. Ayon po yan kay Senator Estrada. Samantala, si Senator Bato de la Rosa naman handa daw tanggapin sakaling sa kanyang komite ma-refer ito. Kaugnay niyan, may report pa si Bombo JC Galvez. Sinabi ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada na desisyon ni Senator Christopher Bongo kung maghahain siya ng resolusyon para magkaroon ng parallel investigation ng Senado hinggil sa war on drugs ng Duterte administration. Kasunod na rin ito ng aligasyon ni retired Police Colonel Roy Nagarma sa House Squad Committee hearing na umani merong cash reward system o pabuya sa bawat taong mapapatay noon na may kinalaman sa illegal na droga. Gate ni Estrada, kung nais ni Go na silipin ng mataas na kapulungan ang aligasyon laban sa kanya ni Garma na sa pagpapasya kung anong hakbang nagagawin para maisagawa ito. Una rito, sinabi ni Go na malisyoso at walang katibay ng aligasyon laban sa kanya ni Garma at malinaw na diversionary tactics ang paratang nito para guluhin at ilihis sa tunay na issue ukol sa partisipasyon nito sa pagpatay kay dating PCSO Corporate Board Secretary Wesley Barayuga. Full support din anya si dating Pangulong Duterte sa hanay ng pulisya kung saan pinadoble nito anyang sahod ng uniform personnel. Wala pong reward system. Full support po si dating Pangulong Duterte sa pulis, sa uniform personnel. In fact, 2018, pinadoble niya po ang sahod ng pulis, military, uniform personnel. Pinaghirapan natin yon, pinaglaban natin yon para magampanan pa nila ang kanilang trabaho.
Nadoble po ng 2018 ang sahod nila sa mga entry position. Full support po si dating Pangulong Duterte. Nung mayor siya, sinusuportahan niya po ang pulis dahil kulang talaga ang kanilang MOOE. Handa namang tanggapin ni Senador Ronald Bato de la Rosa sakaling sa komite niya ma-refer ang planong paghahain ni Go ng resolusyon hinggil sa mga aligasyon ni Garma at war on drugs ng Duterte administration. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Hello, bundles of sure prizes. Sure win ka sa Dunkin'. Walang talo, sure ang panalo sa Dunkin' Bundles of Sure Prizes. Buy a participating donut bundle, feel the promo stuff, and win a sure prize from one classic donut to 100,000 pesos. Congrats in advance and... Hello, bundles of sure prizes. Sure win ka sa Dunkin'. See posters for details. Promo runs from October 10 to 25, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198530, Series of 2024. Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras na natin 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa mga karagdagan pang mga balita, mga kabungo, pinaghahandaan na ng Philippine Ports Authority ang inasahang dagsaan ng mga kargamento o ito ho yung mga shipment sa kabuuan po ng holiday season. Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago, mula sa buwan ho ng Nobyembre ay inaasahang lulubo ng mga shipment na papasok sa mga pantalan, mapalokal man o mga international shipment. Posibleng magpapatuloy naman ito bago ho ang Chinese New Year sa buwan ng Pebrero ng susunod na taon o sa taong 2025. Dahil sa pagbuhos ho ng mga kargamento at mga shipment, tiyak-an niyang tataas ang tinatawag na yard utilization o paggamit sa mga pantalan ng bansa. Kaya't kailangan nang gumawa ng hakbang ang Philippine Ports bago pa man ito mangyari. Kasama sa ginagawaan niya ay ang mabilis na pagpapalabas nitong mga kargamento at hindi hinahayaang magtatambak lamang sa mga pantalan. Posible kasi niyang aabot ng hanggang sa 70% o 90% yung yard utilization sa kabuuan po ng holiday, kaya't kailangan umanong magiging mabilis ang paglabas ng mga kargamento upang tuloy-tuloy yung pag-usad ng mga ito. Kasabay po nito ay nananawagan naman itong si Santiago sa mga importer at mga trader na agahan ang pag-angkat ng mga produkto at huwag hayaang makikipagsabayan yung mga inaangkat na produkto sa kasagsagan ng holiday rush. Samantala sa kaugnay pang balita, target naman pong mailabas ang price guide para sa mga Noche Buena products sa buwan po ng Nobyembre ng kasalukuyang taon. Ayon yan kay Acting Trade Secretary Cristina Roque. Pinag-aaralan pa kasi anya ng Department of Trade and Industry kung kanilang aaprubahan ang paggalaw sa presyo na hinihirit ng mga manufacturer. Subalit sa ngayon, wala anyang umento sa presyo ng mga Noche Buena products. Matatandaan noong 2023, nakitaan ng pagtaas ang price tags sa mga Noche Buena products tulad na lamang ng ham at ng fruit cocktails. Iniuugnay naman ng DTI ang pagtaas ng presyo noon sa pagtaas din ng halaga ng packaging materials, labor, power at distribution. Base na rin po yan sa mga manufacturer. Meron na lamang po tayong 29 minutes bago sumapit mga kabombo ang alauna po ng hapon. Kuha pa tayo ng mga report mula po sa ating mga kasamahan. Ang Department of Energy nakikita pong solusyon ito hong pagpapatayo itong mga nuclear power plants sa energy security issue dito ho sa Pilipinas. May mga nakuhang report po dito si Bombo Bea Pineza. Nakikita ng Department of Energy ang pagtatayo ng mga nuclear power plants bilang solusyon sa mga issue ng bansa tungkol sa energy security ng Pilipinas. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Department of Energy Undersecretary Sharon Garin, isang magandang solusyon anya para sa energy security issues ang pagkonsumo ng nuclear energy kung ito ay maaprubahan ng gobyerno. Sa kabilang banda, hindi naman umano agad-agad na maisasagawa ang pagtatayo ng mga ito kung hindi ligtas para sa mga Pilipino. Unang titignan ng ahensya bago pa man ipatayo ang mga power plants ay ang kaligtasan ng mga mamamayang Pilipino, lalo na ang epekto nito sa kalusugan nila. Ito anya ang prioridad nila kaysa sa mga electricity needs ng bansa. Ang ating nuclear power plants po, isa sa solusyon sana po yan sa ating energy security. Pero hindi po gagawin ng gobyerno yan, hindi papayagan ng gobyerno kung hindi safe ang mga tao. Kasi una sa lahat is the safety of the lives and the health of our people. Now, we have to give that priority over our electricity needs.
Dagdag pa ng opisyal, hindi naman daw anya darating sa punto na hindi na kailangang isipin ang tamang pagkonsumo ng energy at electricity, ngunit ang pangunahing kailangan nilang malaman bago pa man mag-undergo ng construction ng mga power plants ay ang pagiging handa nila sa mga maaaring mangyari. Ito din anya ang kasalukuyan nilang ginagawa para maiwasan ang mga issue at mga hindi inaasang insidente sa produksyon ng mga nasabing nuclear reactor sa bansa. Pero hindi naman kailangan na wala tayong electricity or wala tayong nuclear technology, nuclear power, no? Ang kailangan lang talaga is we make sure that if we construct and if we install a nuclear reactor at meron tayong hire ng mga tao, magtatrabaho doon at may magche-check, magmo-monitor, kailangan po ready tayo. And that's what we have been doing and we will keep on doing this. Samantala, patuloy naman ang kanilang pakikipag-ugnayan at trainings sa 24 na mga ahensya sa bansa para matutunang mabuti ang mga advantages at disadvantages ng nuclear power plants bago pa man ito ipatayo sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pinaulanan ng Israel ng airstrike ang hilagang bahagi ng Lebanon kung saan tumama ito sa isang residential building sa may Aito na isa pong Christian village. Ayon naman sa Lebanese Health Ministry, ang mga pamilyang nasawi sa naturang insidente ay mga kamakailan lamang na nailipat sa lugar dahil nga sa gyera sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, hindi naman po nagbigay ng pahayag sa mga tropa ng Israel tungkol dito. Ngunit nauna na nga nagbahagi ng kanyang sentimiento si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na patuloy nilang papaulanan daw ng airstrike ang grupo ng Hezbollah na walang awa na nagsagawa daw ng mga kung kahit saan po nalupalop man ng Lebanon, kabilang daw ang kabisera nito na Beirut. Sa kabilang naman ng mga anunsyo ng Israeli troops na lumikas na ang mga residente dahil ito na ay itinalaga bilang isang danger combat zone, wala umanong natanggap na warning ang mga ito. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, ipinalasap po ng Memphis Grizzlies sa Indiana Pacers ang ikalawang pagkatalo ngayon pong preseason. Hindi pumubra ang comeback effort ng Indiana Pacers para agawin sana ang panalo mula sa Memphis. Natapos po ang laban sa score na 120-116 pabor sa Memphis Grizzlies. Sa una pa lamang ay naging agresibo na ang Grizzlies at nagawa hong tambakan ang Pacers ng 13 points sa pagtatapos na po ng ikatlong quarter ng naturang laban. Pagpasok pa ng pang-apat na quarter, tinangkahon ng Pacers na ungusan ng kalaban at nagpasok ng 38 big points. Gayunpaman, hindi ito hinayaan ng Grizz at gumawa sila ng 29 points bilang kasagutan sa comeback effort ng Indiana Pacers. Sa panalo po ng Memphis, mga kabumbo, kapwa po nagbuhos ng tig 23 big points ang guard na si Desmond Bane at ang bench na si Zach Edey. Nalimitahan lamang sa 12 points at 7 rebounds ang Pacers bigman na si Miles Turner sa kanilang pagkatalo. Kapwa hindi po naglaro ang mga star ng dalawang kupunan na sina Ja Morant at itong si guard Tyrese Haliburton. Sa kasalukuyan mga kabombo, hawak po ng Memphis Grizzlies ang tatlong panalo at isang pagkatalo batay po sa win-loss record ngayon pong preseason. Habang iisa pa lamang ang nagagawang maipanalo ng Indiana at hawak din ang dalawang pagkatalo. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report. Ang Department of Foreign Affairs nangako namang tutulong sa pamilya ng nasawing Filipino-American doon sa Florida. Kaugnay niyan may report si Bombo Jan Flores. Nakipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs sa pamilya ni Luisa Santos, ang 73 anyos na Pinay na nasawi sa Florida kasunod ng pananalasa ng Hurricane Milton. Ayon kay Consul General Donna Rodriguez ng Philippine Embassy sa Washington DC, kinausap na ng Department of Foreign Affairs ang pamilya ni Santos na nasa Pilipinas at inaalam kung ano ang plano nila sa mga labi ni Santos. Batay sa nalikom na impormasyon ng embahada, si Santos ay isa ng US citizen at matagal nang nagtatrabaho at naninirahan sa Florida. Gayunpaman, sinabi ni Rodriguez na nagpahayag ng interes ang kanyang mga kaanak dito sa Pilipinas na maiuwi dito ang kanyang mga labi. Tiniyak naman ni Rodriguez na tutugon ng Department of Foreign Affairs at iba pang ahensya ng pamahalaan sa kahilingan ng pamilya ni Santos.
Siguro po na balitaan na po dyan sa Pilipinas na sa kasamaang palad, meron po tayong isang former Filipino citizen na nung nag-aayos po sila yung doon sa debris, doon po sa labas ng kanilang compound, na anuhan po nasawi po siya. So ang Department of Foreign Affairs po, ang Office of our Undersecretary for Migrant Affairs, pati na rin po ang embahada ay naka-connect na, nakipag-ugnayan na sa pamilya noong nasawi po nating kababayan. At ngayon po ay kino-coordinate kung anong klaseng tulong ang maaari nating ibigay. Samantala, maliban kay Santos ay ligtas ang lahat ng mga Pinoy sa US sa kabila ng malawakang pinsala ng Bagyong Milton. Ayon kay Rodriguez, agad na inalam ng embahada ang kalagayan ng mga Pinoy matapos ang pananalansa ng naturang bagyo at maayos anya ang kalagayan ng mga ito. Marami sa kanila anya ay tumutulong din sa kanilang komunidad sa iba't ibang paraan. So ngayon po, iniintay po namin ang final word from the family. Although sa una pong pag-uusap is mukhang gusto po yata nilang magpatulungan na maidala yung mga remains ni Mrs. Santos pabalik dito sa Pilipinas. Pero we're still waiting for further details po from the family. Ang Department of Foreign Affairs po at ang embassy ay handa naman pong tumulong sa pamilya ni Mrs. Santos. Wala pa naman po kaming natatanggap na request for assistance matapos nitong Hurricane Milton. Samantala, sa mga Pinoy na naninirahan sa US na may nais maipabot sa anumang concern sa Embahada ng Pilipinas na nakabase sa Washington DC, maaaring tawagan ang numerong 202-769-8049. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 21 minutes bago sumapit ang launa ng hapon. Nakataktang magkain ng panukalang batas itong si Senator Sherwin Gatchalian para ihiwalay ang mga tungkulin ng National Grid Corporation of the Philippines bilang system operator at ng network transmission provider upang matugunan ang security o national security concerns sa bansa. Naniwala si Gatchalian ng system operations ng transmission line ay isang monopolyo na sumasaklaw sa Luzon, Visayas at Mindanao at dapat daw ay nasa kamay ng gobyerno. Gayunpaman, kinikilala umano ng senador ang pangangailangan para sa kapital na manggagaling sa pribadong sektor, kaya't dapat niyang panatilihin ang pagmamay-ari ng network transmission sa pribadong sektor. Ang panukalang batas na naglalayo namang o kasalukuyang tinatapos ngayon ay naglalayong amyendahan ng Republic Act No. 9511. Ito yung batas na nagbibigay sa NGCP ng prangkisa para sa pagpapatakbo, pamamahala at pagpapanatili ng national grid ng kuryente sa bansa. Layo ng panukalang batas na palitan ng franchise tax ng standard corporate tax. Kung naisabatas na, ihahanay po ng panukalang mga tax obligation ng national grid sa iba pang mga electric utilities at posible pa itong magpapataas ng kita sa gobyerno. Aalisin naman ang panukalang batas ang national grid mula sa pagsasagawa ng tungkulin sa system operations at magbibigay ng kapangyarihan sa Department of Energy na tukuyin kung aling mga bahagi ng Transmission Development Plan ang itatayo at kung alin sa mga critical transmission infrastructure project ang maaari pong ipagkatiwala at isagawa ng mga third parties. Sa ibang balita, kinalampag ng Alliance of Concerned Teachers o ACT si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ipawalang bisa ang batas na nagpapatigil sa paggamit ng mother tongue bilang wikang panturo sa kindergarten hanggang sa ikatlong baitang. Ito ay ang Republic Act 12027 na naglaps into law noong Oktubre 10 matapos na hindi lagdaan ni Pangulong Marcos 30 araw mula nang matanggap ng kaniyang opisina. Kaugnay nito ay binatikos ng grupo ang kawalang kilos ni Pangulong Marcos na humantong sa pagkakapasa ng bagong batas. Ipinunto pa ng grupo na ang pagkabigong bawiin ang pagpasa ng bagong batas ay mangangahulugan din ng panibagong pag-urong sa pagsisikap na tugunan ang krisis sa edukasyon. Iginiit din ng ACT Chairman na si Vladimir Cueta na itinaguyod ng mga eksperto at ng Department of Education noon na maging prioridad na wika ng pagtuturo ang mother tongue.
Kaya't ang hakbang anyang ito ay nakakagulo sa logical transitory framework kung saan ang mother tongue ang siyang first language, ang Filipino ang second language, at ang English naman o wikang Ingles ang ikatlong lingwahe sa pagtuturo. Ang tunay daw na agenda ng naturang panukala sa likod nito o batas ay hindi para sa mga mag-aaral na magkaroon ng mastery sa mga mahalagang aral na kailangan po nilang matutunan, ngunit upang gawin daw ito na marketable para sa mga dayuhang employer. Sa iba pang mga balita na sigip ng mga otoridad, ang 10 mga dalagita na umano'y ginagamit sa mga online prostitution sa probinsya po ng Quezon. Ayon kay Philippine National Police Anti-Cybercrime Group Director Police Major General Ronnie Francis Cariaga, ang mga ito ay natuntun sa dalawang magkahiwalay na operasyong isinagawa sa naturang probinsya. Isa po dyan sa may bayan po ng Tayabas at ang isa naman ay sa may Lucena City. Nilusob ng mga naturang police unit ang dalawang prostitution den at natuntun ang 10 mga dalagita na ginagamit umano sa mga malalaswang online show. Batay ho sa natukoy na modus ng dalawang magkahiwalay na prostitution den, pinapagawa umano sa mga dalagita ang iba't ibang mga malalaswang bagay sa pamagitan po ng kanilang online show at binibiktima ang mga banyaga o mga dayuhan. Ang mga ito ay pinagbabayad sa pamamagitan ng kanilang mga credit card. Kinumpis ka naman ng mga otoridad ang mga ginagamit na computer at iba pang mga electronic gadgets at inaresto ang 5 individual na umano'y mga operator ng dalawang den. Inihanda na ang kasong isasampal laban sa mga operator habang isinasailalim naman sa akmang social intervention itong mga nasagip na mga dalagita. Samantala, nangako po si Philippine Crop Insurance System President Jovi Bernabe na pabibilisin nila ang pagpapalabas ng mga bayad danyos para po sa mga magsasaka na naapektuhan sa pananalasa ng Super Typhoon Julian. Ito ay matapos na ipag-utos nga ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang maagang pagpapalabas sa 93.8 million pesos na compensation para sa mga magsasakang nasiraan ng mga pananim dahil sa naturang bagyo. Ayon pa kay Bernabe, naglabas na rin ito ng kautusan na sa mga local office para tugunan na matulungan ang mga magsasaka at pabilisin pa ang pagproseso sa kanilang mga damage claims. Batay nga sa datos ng ahensya, mayroong kabuang 10,781 na magsasaka ang makikinabang sa halos 94 million pesos na pondo. Ang mga ito ay mula sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at Cagayan Valley. Samantala, maliban nga po sa bayad danyos ay inihanda na rin ng Department of Agriculture ang kabuang 166.67 billion pesos na halaga naman ng agricultural inputs para sa mga magsasaka. Batay po sa huling datos na inilabas ng ahensya, umabot na sa 607.38 million pesos ang halaga ng pinsalang iniwan ng Super Typhoon Julian. Kasunod na rin ng ilan pong araw na pananalasa nito sa Northern Luzon. Meron na lamang po tayong 17 minutes bago po sumapit mga kabombo ang launa po ng hapon at nakuha po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Mindanao. Isa po sa mga kinikilalang leader o commander po ng Moro Islamic and Liberation Front patay matapos pong maambush ng mga armadong kalalakihan. May mga update po dyan ang Bombo Radio Coronadal. Patay ang isang commander ng Moro Islamic Liberation Front at sugatan ng isang kasamahan nito matapos na inambush ng mga hindi pa kilalang kalalakihan sa Sultan Kudarat, Cotabato City, Datu, Odin, Sinswat Diversion Road nito lang ng linggo sa Oktubre 13. Ayon kay Cotabato City Police Office Officer in Charge Director Police Colonel Michael John Mangahis, nangyari ang insidente pasado alas 12 ng tanghali at kanila lamang nitanggap ang impormasyon 12:32 ng tanghali na kanila naman nirespondihan kaagad. Kinilala ang mga biktima na si Haji Norodin Alipolo Mama, isang Deputy Battalion Commander ng MILF 2nd Brigade sa Datu Odin Sinswat, Maguindanao del Norte, na residente ng Barangay Semba sa Datu Odin Sinswat at ang kasama nito na si Esmael Zainodin Balabagan na siyang nagtamulang ng mga sugat na residente ng Dinaig proper sa nasabing lugar. Base sa report na nakalap ng Cotabato City Police Office at ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region, sakay ang mga biktima ng isang pulang multicab na silang pagbabarili ng hindi pa kilalang mga kalalakihan at agad tumakas gamit ang kanilang mga motor. Papunta pa sana sa Kakar area sa Cotabato City galing sa Datu Odin na minamanehong multicab ni Mama nang sila ay inambush ng mga armadong kalalakihan. Dagdag pa ni Mangahis,
Sa ngayon, hindi pa nila matukoy kung anong klase ng bala ang ginamit sa pag-ambush na kanila naman hihintayin ang resulta ng forensic team sa investigasyon. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga kapulisan upang matukoy kung ano ang pakay at sino ang nasa likod ng nasabing insidente. This morning, kanina mga around 12 o'clock yung insidente nangyari. Pero we received the information around mga 12:32. So immediately we responded to the crime scene. Stations naman kami naka-deploy sa different areas, strategically deployed sa mga iba't ibang areas. Yun nga lang, so medyo pagtitinan natin yung delays ng tawag, medyo matagal na. So yun nga, si certain Haji Noradin Alipo ng Mama from Dato Udin Sinsuwat. And then certain Ismail Sinudin Balabagan, resident of Dato Udin Sinsuwat din. Hindi ko ma-determine kung anong klase ng bala, so titingnan lang natin sa report ng forensic. Ang naging pahayag ni Cotabato City Police Office Officer in Charge Director Police Colonel Mike Jen Mangahis ukol sa nasabing pangyayari. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, 50% daw ng populasyon ng ating bansa posibleng maapektuhan ng mas mahabang heat waves. Ayon po yan sa isang environmental group. Kaugnay yan, may report pa ang Bombo Radio Legazpi. Nagbabala ang isang environmental group na posibleng umabot ng hanggang 50% ng populasyon na ang maaaring maapektuhan kung magpapatuloy ang matinding pag-init ng temperatura. Ito matapos lumabas sa pag-aaral ng World Resources Institute na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga tao sa buong mundo kung tataas pa ng 3 degrees Celsius ang temperatura, ayon kay Philippine Movement for Climate Justice National Coordinator Ian Rivera sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na matagal na nilang pinag-aaralan ng epekto ng climate change. Anya, magiging mapanganib kung mas mapapadalas at mas magiging mahaba pa ang panahon na mararamdaman ng heat waves. Dahil dito, sinabi ng opisyal na kinakailangang mapalakas pa ng mga hakbang ng pamahalaan upang mapaghandaan ang naturang phenomenon. Babala pa ng opisyal na kung magpapatuloy ang matinding init ng panahon, posibleng nasa 70% hanggang 90% ng corals ang mawawala. Dagdag pa ni Rivera na matagal na panahon ang nagbibigay ng babala ang mga siyentista, subalit tila walang pakialam ang ilang mga korporasyon at ilang mga pamahalaan sa mundo. The Philippine government should declare a national climate emergency. Dahil kung hindi gagawin ng Philippine government yan, ay binabaliwala niya itong climate crisis and how it is impacting to all of us right now. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga dengue cases dyan sa may bahagi po ng Iloilo area, umabot na raw sa mahigit 10,000 o 10,000. May mga update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Pumalo na sa 10,075 ang naitalang dengue cases sa Iloilo mula Enero 1 hanggang Oktubre taong kasalukuyan. Ayon kay Iloilo Provincial Health Officer Dr. Rodney Labis, sa nasabing bilang 25 na ang naitalang pataya. Anya, ang highest number of cases ay 1,122 kung saan naitala ito sa 32nd Morbidity Week noong Agosto 4 hanggang Agosto 10. Sa latest weekly monitoring ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit mula Setyembre 29 hanggang Oktubre 5, naitala ang 329 na mga bagong kaso ng dengue at 5 ang pataya. Ang pinakamataas na bilang ay mula sa bayan ng Lambunaw, Iloilo na may 78. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Lambunaw Vice Mayor Arvin Losaria na siya ring Vice Mayor's League of the Philippines National Vice Chairman for the Visayas, nanawagan ito sa publiko na laging i-practice ang proper hygiene. Umapila rin si Losaria sa publiko na higit na kailangan ang paglilinis ng kapaligiran para mawasan ang pagkakaroon ng nakaimbak na tubig na posibleng pamugaran ng mga lamok na may dalang dengue. Samantala, siniguro naman ito na nakatutok sila upang masugpo ang nasabing dengue cases. Yan po yung datos na nakuha natin sa ating kaukulang opisina.
At aking po napag-alaman na it was a cumulative process na ginawa yung computation kung bakit naging mataas po yung ating record as far as dengue cases concerned in the municipality of Lambuna, Iloilo. Sa ngayon po, marami po tayong mga intervention na ginagawa, particularly sa clean-up drive ng ating mga different barangays. Silambunao, Iloilo Vice Mayor Arvin Lusaria. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isa pong miyembro ng Bureau of Fire Protection, mga kabombo, patay sa pamamaril sa labas mismo ng fire station dyan ho sa bahagi po ng Dipolog area. May update po dito ang Star FM Dipolog. Nagluluksa ngayon ang mga kaanak at ang hanay ng Bureau of Fire Protection sa pagkasawi ng isa sa kanilang kasamahan na binaril patay sa labas mismo ng Katipunan Municipal Fire Station nitong probinsya. Hindi na umabot sa pagamutan ang biktima na kinilalang si Fire Officer 3 Ronnie Baculad, residente ng Barangay 1 ng nasabing munisipalidad, matapos magtamo ng mga tama ng bala sa lieg at dibdib mula sa isang di pa kilalang gunman. Batay sa kuha ng mga CCTV sa lugar, nakabonet at nakasakay sa isang motorsiklong walang plate number ang sospek. Wala rin daw umanong napabalitang nakaalitan o nakaaway ang biktima. Samantala, ayon naman kay Fire Officer 3 Efren Bundaog Jr., itinuturing nilang isang malaking kawalan mula sa kanilang hanay ang pagkasawi ng kanilang kasamahan, lalo pat kilala ang biktima na mabait at masipag sa trabaho. Para sa amin dito sa municipal level, sa Katipunan Municipal Fire Station, si Sir Ronnie Baculad is masasabi kong isang malaking kawalan. Kasi pagdating sa trabaho is isa siyang asset pagdating sa trabaho. Magawa siya ng mga trabaho kahit out of bali off duty na siya. Kahit off duty na siya, nag-extend pa rin siya ng kanyang duty para para magawa lamang niya yung kanyang mga tungkulin dito sa station. Yun ang klaseng na tao siya. Kaya isa siyang malaking kawalan sa hanay ng mga kabumbiruhan. Ang gunman natin is meron mga STB sa paligid ng station dito sa mga street ng ating municipality, mayroong mga set, pero pinapabayan na namin sa PNP yung investigation kasi sila naman yung merong authority. Kaya doon na namin pinabaya sa kanila yung investigation. Mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog, Star DJ Aya Morena nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang ikatlong pagtatangkang i-assassinate si dating Pangulo ng US na si Donald Trump, masusi namang pinag-aaralan ng Federal Bureau of Investigation. Kaugnay niyan, may nakapanayam pang Bombo Radio Dagupan. Malaki ang paniniwala ng mga miyembro ng US Secret Service na may tangka sa buhay ni Republican Presidential Candidate Donald Trump ang suspect sa ikatlong pagtangkang asasinasyon, pero may iba pang tinitignan na investigasyon ng Federal Bureau of Investigation. Ayon kay Isidro Madamba, Bombo International News Correspondent sa Amerika, sa panig ng Federal Bureau of Investigation, hindi sapat na tinitignan nila na may tangka talagang asasinasyon kay Trump dahil ang suspect na si Van Miller ay membro ng anti-government group. Maaring ang pagdadala rin umano nito ng baril ay para sa pagdepensa sa sarili. Sinabi ni Madamba na napag-alaman ng suspect ay registered Republican at tumakbo na rin sa Nevada State Assembly at naniniwala sa conspiracy theories. Agad namang nahuli na ng mga otoridad ang suspek kung saan naharang siya sa isang checkpoint malapit sa entrance kung saan ay sinasagawa ang campaign rally niya sa California. Napag-alaman naman na sinubukan umanong pumasok ni Miller gamit ang peking VIP pass at may dala patong armas. Kinasuhan siya ng illegal possession of firearms pero nakalaya rin matapos magbayad ng piyansa na nagkakahalaga ng $5,000. Noong nakaraang assassination attempt kay Trump ay nangyari habang naglalaro ito sa Gulf West Palm Beach sa Florida. Naiulat na nung unang pagkakataon na may nagtangka sa buhay ni former President Donald Trump. Alam mo, nung una meron yung 20 taong gulang na
si Thomas Matthew Crooks at nagpaputok nga sa rally doon sa Pennsylvania. Pang 2 buwan mula nung Hulyo, meron na namang nagtangka at ito ay may isang suspect na si Ryan Roth, 300 dipang layo, armado ng mahahabang baril at pistol na baril sa labas ng Trump's rally na naman. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, muli po namin kayong hinihikayat at inimbitahan na maliban po sa News Center Makati, subaybayan din po ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging sa pamagitan po ng Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para po sa dagdag pang mga balita at mga iba pang mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dyan sa may bahagi po ng Visayas area. Nariyan po ang Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Cebu, maging ang ating mga Bombo Radyo o Bombo Radyo Rojas, Bombo Radyo Calibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago naman po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 71 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri kita sa latest update sa tong duwa ka mga kabataan bla nga
18 ka oras, masobra 18 ka oras nga pinangita ay sa mga ginikanan, kasilingan, kag sa aton sa otoridad, no? Ulihi lang natukiban nga ara gali dito iya sa sulod sa abandonar or wala na nagaandar sini nga salakyan, dira man lang sa ila sini nga lugar sulod kag hindi na makagwa. May lang gani kinabatian to sa tagbalay. Now, kag dito lantaw kag binuksan or pagkakita niya paglili niya ratong duwak makbataan, buka niya ang kristal sa bintana. Pero pwede magaling mabuksan dito sa likod. Now, bangod sa sining eksperyensya sa duwak ka mga kabataan nga nagaedad 4 kag 5 or 3 kag 5 katuig, nagakadapat gid nga may mga atensyon, no? Medical attention, psychological attention nga igahatag sini sa ila. Ang City Social Welfare and Development Office ma-provide sang salakyan para nga mahatag ining nagakigo siniyang medical or psychological attention sa duwa sini ka mga kabataan. May follow-up report diri si Bombo Marisol Binyas. Sol, sa report, please go ahead. Bombo Champ, mag-provide diri ang City Social Welfare Development Office ang salakyan sa mga ginikanan sining kabataan nga sang damlag lang na dula sang masobra 20 ka oras diri sa may barangay Baldo sa La Paz, Iloilo City para ti matigayon nga mapa-check up ini sila, mahatagan sang medical intervention kag psychological intervention man sa bahin man iya sang ila subong inagya, no? Kag tinatigayon naton diri nga ma-interview si Miss Grace Centino, ang Division Head sang Child and Youth Welfare Development Program nga suno sa iya. Wala sang gapuno na tigayon abi nga madala ining mga kabataan nga nagaedad sang 4 years old, ining bata nga lalaki kag ining bata nga babae nga nagapangidaron sang 5 years old, bangod man sa gin-explainar diri sang mga ginikanan sini nga wala sing masakyan abi nga ti rason nga hindi sila madala diri sa ospital man nga supposed to be pa-check upan sang sining mga kabataan kay ti isa ini sa mga gin-advise ang ilang talatapan para ma-check, no, ang ila condition medically kay sunod dito sa panaysayon sang sining bata nga lalaki nga nakainom sila abi sang ining tubig ulan kag may ara man sang nakita nga banog sa iya nga lawas kag sa bahin man iya sang bata nga babayi nga do medyo mahigko pa, no, ang iya sini nga may mga pila ka mga higko abi sa iya nga lawas kag ti aside diri, no, kun karon matigayon abi nga madala na diri sang City Social Welfare Development Office ining mga kabataan diri sa supposed to be pa-check upan nila, masunod naman lang kuno ining pagpadayon abi nga ipa-check upan sila sa psychologist para ti malantaw man ang estado mentally sang sining mga kabataan kag sa bahin sang mga ginikanan. Wala gid din, no, gauntat ang ila kuno nga talatapan para hatagan man sang mga reminders, mga advice abi ining mga ginikanan kung ano ang ila nga obrahon kag may ginpalambot man diri, no, nga mensahe gani ang talatapan sang City Social Welfare Development Office pagi man kay Miss Grace Centino nga dapat sa mga ginikanan diri sa mga parents o kon mismo bala sa mga guardians gid nga hindi nila pagpabayaan ining ilang mga kabataan o kon ilang mga hinablos, tutukan gid nila kag ti at the same time kinahanglan hands on gid sila, no, nga kundi inabi makadto ang kabataan kinahanglan mabalaan nila kag at the same time may insakto gid nga guidance halin man sa ila. Sa dugang bala nga pahayag ipabatita nga to nang interview kay Miss Grace Centino. Kahapon ang feedback sa among educated nang na-inform sa iya kung nakadto ang iya case worker. Sa area na istorya ito ang ginikanan, wala sila natigayon because nga nag-ayo ang gani mo ang mga nanay na wala sila bihinan sa ilagag may na bata sa kahapon. Ang balila Thursday pa, pero ang desisyon dito kahapon ng subong adlaw, iukda na lang, iservisa na lang sa PSWD. Pakadto sa nagpasikapan sa mga bata.
Okay, pero ang sa psych test, ma'am, may nag-agree Follow lang, ma'am. To follow. Pero ma'am, makita taman nga positive, ma'am, ang reaction sa parents or ang willingness bala nila para ipa-undergo medical ang ilang mga kabataan. Oo. Yes, oo. Ang hapon, nung ilalang problema, ang wala sa bilinan. Ang ilang hapon. Mga bata, mga manghod. Okay, ma'am. From your office, ma'am, may ara kita mapahanumdom or may gusto kita ibilin, ma'am, sa mga nagapamati abing nga parents to i-stop or possibly malikawan ang amunibala, ma'am, ng mga scenario? Para sa mga nanay, ginikan na nagapamati or guardian, o lalo tiya, hindi tugyan bala ang mga kabataan, especially mga early years. Mga bata, no? Since they are hindi sila maka-dampig o kung sa ilang lawas, kaya vulnerable sila. Saka depender pala, ma'am, kung if ever ng matabo, no? Pwede yung mga young group sila. Ang proper na pagbantay, pag-ulikid, pag-intindi sa mga needs ng mga bata nila, like kung this oras na atenderon pangitaon, hindi lang magsalid nga lang sa balay. Kasi ang mga bata, kung sinumahagad sa ila, may tendency nga basi mag-upod ang mga bala. Nabatian diri Bombo Cham ang kabahin sang ato ng interview kay Miss Grace Centino, ang Division Head sang Child and Youth Welfare Development Program diri sa syudad sang Iloilo. One-time assistance lang ni or tubtob nga matapos ang mga kinahanglan sini nila nga mga medical psychological attention, amo man ang pag-untat sang CSWD or subong lang gid kadlaw, Bombo Sol? As promised sang City Social Welfare Development Office, Bombo Cham, nga hasta matapos na ang assessment abi, especially ang psychological intervention sa mga kabataan, hindi maguntat ang ilatalatapan para mahatagan sang igtalupangod ang mga kinahanglan sang sining mga kabataan kaginikanan, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Biñas. Di kon mag-amo sini sa aton iya nga mga kulturan, mas labing mayo kay kalaway kon magapabilin iniiya sa paminsaron sang mga lamharon katulad abi sining lalaki kay gining babae nga mga toddlers pa. No? Inagakadapat sini banwa nga mayara gid man sang nagakigo sini nga intervention iya, partikularmente sa pag-debrief abi sa ila or kung ano dira ang mga ginapatigayon sining mga psychological attention nga dapat iatag sini sa ila. Kay dako ining mangin impact ya sa childhood sa isaya kabata nga maka-eksperyensya sang trauma masobra 18 or lapit 24 oras bibutang ta nga ini sila ang nabulag sa ila sini nga ginikanan. Ti ambal gani isa to ka bata to niya las nonoy to sinya ulan tubig ulan ang ginainom sini nila. Kag sa gyapon ang importansya sang pagbantay gid sa mga kabataan mangod giti tuman ka lapad ang ila siniya nga curiosity kag ang sa pinsar sini nila yabanwa nga mahampang pa ya. Tikon pabayaan naton may mga posibilidad sini nga mabutang sa risgo ang ila sini nga kabuhi. So muna, sa aton sini karon nga mga kabombo kag dako man nga bagay ang bulig karon sang City Social Welfare Development Office. No, kag subong man sa kay Daisentino no? Ti mayugin kay ginapikurar man sang iya sini nga talatapan
ang nasambit sini karon nga mga hilikoton para iya sa duwa ka mga kabataan. 10 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Ano ay hanang rason kung nga ginapayag ay relieve kuno si Police Captain na Marlon Perez sa lapas sa PNP. May mga information nga ti mayara kuno sang nakita nga kakulangan sa bahin sang lapas PNP sa hatag abisang nagakaigo sini karon iya nga importansya sa natabo sini iyang insidente dira sa may Baldosa lapas ining pagkadula gani isang duwak makbataan nga lapit 24 oras. But kung balik-balikan mo may pipilaman ka mga kontrobersiya nga naulamid ang lapas PNP sa pagpamuno ni Police Captain Marlon Perez. Tanoyhan ang rason sinadri or basi kung natalana man nga si Captain Perez ang mag-schooling. Di kung mas-schooling ka, di siyempre i-relieve ka ginanay si mo sining pwesto di ba? Pero ibalon ta kung nga i-relieve si Captain Perez may follow-up report diri si Bombo Pauline Piliora. Pao sa report, please come in. Bombo Cham, i-relieve o kung natalana nga i-relieve si Police Captain Marlon Perez bilang hepe ng Iloilo City Police Station 2. Sang aton man yung pagkakangutan sa Police Colonel Kim Ligada, ang City Director sa Iloilo City Police Office, iya dirigin pahayaga nga natalana o kung epektibo ini buwas nga adlaw, Oktubre 16, 2024 na hibaluan, di Bombo Cham nga si Perez ang iga-assign sa Iloilo City Mobile Force Company bilang platoon leader kag pagkatalosan ini ni Police Major Tranquilino Querubin Jr. nga halin sa Iloilo Police Provincial Office kag nakaagi naman hepe sang Lapas Police Station kun nga i-relieve Bombo Cham si Police Captain Perez bangod suno kay Police Colonel King Ligada madugay naman ini nangin officer in charge sang Lapas Police Station o kun sa Iloilo City Police Station 2 agud magaan man sang kahigayunan kag sa ang iban man nga mga performing man nga mga kapulisan kag sunod diri gindugang man ni Police Colonel Ligada nga may kakulangan ini sang tinalikdan lang nga insidente kung sa diin nadula diri ang duha ka bata sa Barangay Baldosa, La Paz kag ang sunod dito ang pag-manage niya sa area kung sa diin tani basic procedure ini nga i-secure ang area kagaw do wala ini ma-enclose nga rason tani kung atong area do dito ang kumbaga investigaran to ni kontani kagaw wala ni dat o kung wala mahatagan man sang nagakatalana man nga mga procedure ining pag pamuno man ni Police Captain Perez dugang pa nga dito Bombo Cham nga makapila naman ini nga beses naging pahanumduman gin cautionan ini ni Police Colonel Ligada si Police Captain Marlon Perez tungod kay mga sa na-mention mo dito may mga kontrobersiya man involved in Iloilo City Police Station 2 sa pagpamuno man mismo ni Police Captain Perez. Nahibaluan Madrid Bombo Cham nga ining Iloilo City Police Station 2 nanging top 3 man sa pagkampanya batok sa illegal nga droga kag o kung sa mga illegal man nga bulhaton ka ngayda didto ining anti-gambling operation naging patigayon nila Bombo Cham. Yari malay pabati naton sa atong mga kabombo ang aton nanging interview kay Police Colonel Kim Ligada ang City Director ng Iloilo City Police Office. That will be effective tomorrow and pag-abuslan siya ni Police Major Tranquilino Querubin halin sa Iloilo Police Provincial Office. Si Police Major Querubin is also or was assigned here before sa city kag nangin hepe man sang Lapas before. Sa IPPO, sir, na na siya if ano itong yung last time hindi siya rin sa IPPO ang last na assignment is Chief PPO, I think. Plans and Programs Unit sa IPPO. Kay Sir Perez, siya sir diin sa isa yun? Dari siya sa may Iloilo City Mobile Force Company. Ano na yun sir, ang mga assignment? Ang platoon leader. Bali sir, ano po ang reasons and with regards sa pagpalibig ni Police Captain Perez? Isa man si Police Captain Perez sa mga dugay na nga na-assign as officer in charge. No? And may mga ginaway lang ako nga mga considerations among those who are already seniors
kung sino ang akon nga pabuslan because may ara kita nga officer nga bago nga na-assign dire. And so party do si Captain Perez ang ligad damo ko sa mga nangin caution sa iya nga trabaho. So siya akon nga pagabuslan kaya patagaan naman ng iban sang chance. Ang pag-manage sang nagligad nga adlaw sa pagkadula sa mga kabata medyo nagkulang sa akon sang inform, no, kag ang pag-manage dito hindi ko satisfied. Samtang nag-iimbestiga kami, so supposed to be those are basic procedures sa investigation nga iga-secure ang crime scene. Sumayo lang kay pag-imbestiga tawa isang krimen nga natabo. So aksidente siya pero ang area was not enclosed, wala siya ang police line. So kung may mga essential evidence nga ato dito, they are already contaminated. Kamusta sir ang performance ni Sir Perez as for the past years? During my time, kuan man siya, nagka-performan and with regard sa mga operations natin sa illegal drugs, ara man siya sa top 5. Even September niya, number 3 ang ilang stasyon. Only behind Station 1 and Station 9. When it comes to illegal drugs nga accomplishment to. Nabatian sa nga mga kabombo si Police Colonel Kim Ligada ang City Director sang ICPO Bombocham. Mambal pagutani nga moving up ni para kay Police Captain Marlon Perez nga siyang mangin team leader sa Iloilo City Mobile Group. Pero hindi gali ni moving up kay naminsionar ni Colonel Ligada nga damo siya sang kapaltahan, kakulangan when it comes sa nagakaigo siniya nga pagpatuman abi or pag manage sa mga investigation. Granting siya ang Chief of Police nira, under sa iya sining command and supervision, pero damo iya dayos, na-record lang ni Colonel Ligada, tanan, nag-support na sa sining insidente sa may Baldusa. O galing, kung lang taon mo naman, nga abutangan sang police line, abi kiti, why man sang crime scene, hindi bla Bombo Paulen. Ang sunod lang dito kay Police Colonel Kim Ligada daw wala gid bala sang mga basic procedure bala kuno nga ginatawa Bombocham do hindi siya kuno satisfied sa ginobra ko baga nga pag-manage man sang time nga nadula ining duwa ka bata sa na-mention niya. Nga away gid nagbulig ang lapas pinpis pagpangitaaw. Makita mo man tong ilang presensya last time Bombocham pag kadto man naton dito sa area. May mga kapulisan man dito gikan man sa Iloilo City Police Station 2. All right. Tiba si gusto ni Colonel Ligada arang ito presensya ni Captain Perez? Nga siya gito mangukay maluskay to, siya to manapasang saging to, mga dahon ka saging to nga posible nagatabon to, kundin-dinda, mga nagaharap-plak to nga sinas to, pangalasahon ni ni Captain Perez, Tokyo niya, basi naghahapa-hapa lang itong mga kabataan. Basta mo na gusto ni Colonel Ligada? Do kumbaga Bombocham nag-add up na lang ining recent nga insidente sa Baldoza. Bangod kay sunod dito sa iya, dugay naman ini si Police Captain Marlon Perez, dugang pangati do nakapila na mention dito nakapila na nahatagan sang caution ni Sir Perez ni Police Colonel Kim Ligada. Amo di nga doon nagdugang na lang ining insidente man sa Baldoza La Paz. Ti dugay na si Captain Perez. Ano na siya kadugay sa La Paz? Sunod dito kay Police Colonel Kim Ligada, doon masubra naman isa ka tuig Bombocham. Di ang iban gani nga mga chief of police niya. Leon Cubisol, pila ano sa Kalaweg? Bumbo Marisol do, pila ko no Kalaweg Bumumel, be. Months pa lang galing si Captain Perez, pila pa lang, be. Dungan sila ni
O, dungan lang gali sila ni Colonel Ligada. Pagpungko ni Colonel Ligada bilang OIC City Director mo mapagpungko ni Captain Perez as Chief sang Lapas. Ti binulan pa lang gali Bumbusol. Binulan pa lang gali kuno Bumbo Paulino. Oh. Duwaya. Ako niya do may duda ko si Adria. Kung ano ka bang danan isang pagka-relieve ni Captain Marlon Perez ni. Hindi mo pag-relieve yung 350 to 160 lang balik mo. Hindi mo pag-relieve na. Alam mo, agin mong mapawaw. Wala, dumay na dumduman. May nadumduman ka lang. Oy, natuya labot ang binta to sang mga pati mga cashier to. Pangwaw nyo pa itong binta. Kuti. Galing iti dapat na yung mga kopdana ni Captain Marlon Perez. No? Dapat ipang-relieve man to. Ilabi na gintuway. Tagani ka ba? Abi, amo niyo. Dahil lang yan. Balik-balikan ta jutay. Pizza size to ang raid sa illegal gambling. Pizza City nang imasako tabi Bumbo Paulin mo. Di ba? Kay Pailing na. Pagka Pizza Utso ay pagita ka pro paluap gintudo. Kay ti last day sa Pailing mo. Amakon mo nga may mga dance program. May mga sotsaot sang binito. May mga put parade halin rin sa mapa pakanto sa may mall. Di ba ito gini matutukan to ang mga plastada to sa raid to sa illegal gambling. Oh. Paslamat niya si Captain Perez ni kay nasa pawan to ang issue sa pahayag nga illegal gambling operation, and it turned out sandig iya sa mga impormasyon nga nabaton sininaton do hold up tong gwa niya, no? Pero diri kita mapati sa kay Colonel Kim Ligada nga hatagan niya man kuno sang tsansang iba na. Speaking sa ngatag sang tsansa sa iban, sino nga ni mabulos? Si Police Major Tranquilino Quirobin. Si Police Major Tranquilino Quirobin. Si Major Quirobin, sadto anay, kung hindi ako kung magsala ako, i-correct lang ako sa mga kabumbota, nangin deputy ni siya sa Iloilo City Mobile Group. That time, ang head was retired police Colonel Garbanzos. Tapos, ang assignment yan, doon nakagi ni sa Chief of Police sa Haro. Pagkagi ni Chief of Police sa Haro, nakagi ni sa Chief of Police pagin sa Aribalo. Ambot ko nakagi ni siya sa Lapos. Kung naghambal si Colonel Ligada nga nakagi sa Chief of Police sa Lapas, tikagi pagin sa Chief of Police sa Lapas. So now mabalik sa pagka-Chief of Police sa Lapas. Very familiar giko ni kay Major Quirobin. Kay may na kami ni may encounter na kami sining adwa sa to na isang nagapatrol patabla. Kay permi man ni makita si kay Major Quirobin sa mga checkpoint, sa mga ining mga ginapatigayon sinila lang ang mga police visibility. Permi mo ni makita sa to na si Major Quirobin, but sang gin-assign ni siya sa IPPO hindi man tayo adlaw-adlaw nga nagapakanto sa mga kabanuanan nabi Bumbo Paulin mo kunti this time siguro base kung permita naman isa makita kaya rin na sa distrito sa Lapas. Pao? Kaga amo to naman siya man nga tikagi man siya Bombo Champ sa Lapas Police Station sunod dito kay Police Colonel Kim Ligada. Kaga sige man i-relieve si Police Captain Marlon Perez kay hatagan man sang tsansa ang iban man nga kapulisan Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Paulin Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Salamat gid da Bombo Paulin Piliora. So, sa bahin guro sang Iloilo City Police Office sa pamunuan sang City Director, madamo na sang nahimo abi nga daw hindi mayo or may mga kakulangan man or hindi mapunan
sa bahin iya sang standards sa isa iya ka Chief of Police ini si Captain Marlon Flores or Perez. That is why ini siya ang gin-relieve epektibo buwas siningadlaw. Oh. Although balik Colonel Ligada silingya ti yara ang police station number 2 sa top 5 nga naga-performan when it comes to campaign against illegal activities such as illegal gambling, illegal drugs, kag iban pa. Oh? Nagbantog malang ni si Police Captain Marlon Perez una bangod sa ginreklamo sa mga taga Baldosa, Lapas nga may isa katawo nga nagapinalupok. Kag ining tawo nga nagapinalupok sa aton sinima kabombo ginaaligar nga bata-bata ni Captain Marlon Flores or Perez rather. I'm sorry. Now, sanggin follow up ini isang Bombo News team, it turned out banwa nga suno kay Captain Perez daway man kuno sang problema didto. Kag nagpalupok lang kuno ining tawo bangod nga may nakita siya nga daw kasubong sudlon kag kawaton ang iya siniiya nga mga hinuptanan nga mga kasapatan. Ano ganitong ginahuptan niya Bombo Mel, mga bibi no? No, may 3 bibi akong nakita, maliit, matayat mga bibi. Wala kurong ginalungan, no? Anyway, kidding aside, sa aton sinima kabombo, why gito ya mahisayran sa aton sinimatag palamati kay Sunday gani iya sa mga pumuluyo to sa mga tagreklamo. Bisan wa isang rason nagapinalupok lang ining tawo kag ang ginakapital sa tawo amo si Captain Perez. Kay bata-bata siya kuno ni Captain Perez, of which nga si Captain Perez naman iya sini nga gin-deny. Oh? Kag pagligad sang dason sini nga adlaw sa aton sini nga mga kauturan, tigin deklarar ni Captain Perez nga solve na ang nasambit sini nga problema sa mga taga Baldusa. No? Galing kiti dumidyo bitin-bitin kita sa simpo sa nagligad to, i-recommend ko patani nga ti si Captain Perez lang may CPO director kining kay mo kita iya nga pagkadason nga adlaw solve na iya mo ang problema. Why niya problema dayo amo niya mga ginapangita kung tani naton nga mga pulis. Ah? Di ba? Kasi kung ma-retrieve mo na bala Bombo Mel, do Pizza City ito mo. Do Pizza City ito sang gabi ang ito ba lang yung pamangkot, yung pa-explain ito sa bala kung anong status ang engineer to, anong rason to. Pizza City yung man ito Bombo Pao, no? Kaya do gusto ko lang ma-refresh bala kag mabatian liwat ang statement to ni Captain Perez. Anyway, ikadua sining blunder nga nahimo ni Captain Perez amo to ang raid sa isa iya ka online gaming establishment pero sa sulod gali ito mayara sang nagapatigayon sang illegal gambling. Ti mga mo sinatani iya maayo gid kun tani sini banwa nga buluhaton sa ngaton sini kapulisan. Oh? Kag nagabilib kita iya sa Lapas PNP sa intelligence gathering sini nila nga namutikan nila nga sa sulod gali didto front lang gali ining mga legal sini iya kag lisensyado kag may mga business permit nga online gaming. No? Pero sa sulod to banwa may ara kuno iya sang nagapatigayon sang poker. Oh? O galing kay dito lang yan nagdayos ang clutch sa Lapas PNP sa pagpamuno ni Police Captain Marlon Perez kay may ara sila sang recoveries nga 111,000. Oh. Tisiling ko paano sila makarecover sang 111,000 kay kung maghampang kaya poker
Why ka na daya sa may makita nga cash? Tiara man to gani sa blatter report sa una-una nga blatter report nga pirmado man ni Captain Perez. Nga ara pa tong pangalan sa isa kay Engineer Blan, Engineer Supapo. Oh. May mga na-recover sila nga mga chips to. Oh, ti okay na iya. Pero pamangkot ang 111,000 sa diin to yahalin. Tiyan mo kuno to mga ginpangkasin kuno to. Oh. Pero may mga information kita nga may isa ka player nga arestado pero nakapiyansa na nisla. Nga ang kwartaya is 315,000. May isa ka player, ang kwarta niya 112, 120. Tapos may ara sa niya isa yang ang kwarta niya 40. Oh. Tila to ya personal nga kwarta, way man hindi man to ya matumod asbet. Paano mo to matumod asbet? Kiti, ang mga bets siya nga kung maghampang ka sa nga poker, no? Chips na yang gahulag dira, magluwas lang ko na matyan Okay, kita mo na da, kita ka na 20, sinon, gatumpok, libuhon, ginintoson, na mo na sinaya. Pero sa mo, sa ito nga ugada, chips lang to makita mo. Sa ton sini nga mga kabumbo. Kagkatingalahan pag ito banwa, sa ton sini mga koturan, nga no? Ang una siniiya nga blatter, ang una siniiya nga blatter, may pangalan to sang isa ka personal, isa ka persona, certain engineer Supapo, tingin pa eksplikar ta to sa kay Captain Perez. Para nga ma-refresh kita, Leon ko Bumel, ang statement bala ni Captain Marlon Perez ang gin-follow up kagin pa-clarify naton nga may nagwa siniya nga una nga blatter nga pirmado niya. Ikadua may nagwa nga blatter entry nga wala pa pirma. Tapos sa ikatatlo may pirma na. Wala na, may missing pangalan ng isang persona. I-play tabi, Leon ko Bumel. Ito mayroon kaming inoperate na poker dito sa may Barangay Luna. At ito nga may report na may isang tao na napasama na hindi dapat. So ito meron akong correction sa spot report ko. Nakakaya kay sa tao na to na pati siya idadamay dito. Yung mga allegation nila na may mga malaking halaga. So kung narinig nila yung isang arestado, siya na nagpapatunay na hindi totoo yung sinasabi dahil sila mismo ang sasabi na hindi nila kayang mag-provide ng ganung kalaking halaga. Yung engineer, bigla na lang dumating dahil nga siguro concerned siya sa kaibigan niya. Nagpunta siya rito sa istasyon. Then, ito nga, may isang arestado na tumaas yung BP at sinamahan niya. So, ang nangyari, yung investigator namin, dahil nga sa lahat ng nandyan, kinuha yung pangalan, so naisama niya siguro. Amo na to. Okay. Tumaas. Na-take down na tumaas ang BP. Lahat ng tao nilista na nandun. Okay. Hindi kaya gusto ko maklaruan, kaya mo nagsako to sa pizza-utso mo. Gusto ko lang maklaruan ang isa ka arestado, nagambal ko dung interview man to ni Bumbuana, nga why sila sa amo sinakadako nga kwarta nga kantidad. Alang-alang yan may ang balon nga, ako tong nakuhaan sa 315,000. Di ba? Anyway, pinulis na niya nga trabaho, nga istorya niya nga ton. Si engineer nagkanto ko sa kaibigan niya kay Naristo, tumaas ang BP. Lahat ng tao doon ilista ng duty investigator. Ang pamangkot sa diin nagkanto si engineer. Nagkanto siya sa ospital. Tiko sa ospital siya nagkanto nga ilista to yan sa investigator. Granting for the sake of discussion, Captain Perez, sir. Bakit?
Saan nag-aral ang investigador mo? Oh? Na para ganun yung gawin niya. Alam mo na doon yung sin sa Gaisano Lapas, yung listahan ng mga tao na arrested, pati yung nasa ospital, ilista niya kasi pumunta lang doon. Tsaka bilib naman ako sa engineer na ito, Captain Perez, sir. Oh? Once in a lifetime ka lang nito makakakita ng ganitong klaseng kaibigan? Na tumaas pa lang yung BP mo, pupuntahan ka agad sa ospital? Oh? Kung meron akong 100 at 20, make it 120, ibabaylo ko ito sa isang kaibigan lang. Oh? Bakit? Pag ako na ospital, yung 120, hindi naman makakaigo doon sa kwarto or sa emergency room. At sa oras ng kagahon, hindi lahat ng 120 na kaibigan ko makakapunta doon. Oh? Gani, kung meron akong kaibigan na katulad ng engineer, na 10 oras ng kagahon, pumunta doon kasi naaresto yung kaibigan niya, no? At baka nandun sa bulsa ni engineer yung maintenance niya, kaya umapas siya doon ng kagahon, kahit na kagahon pa, bakit ganun, sir? Oh? Sa ating mga kabumbo ba o sa ating mga kabumbo? Ay! Oh. Di papayag ka ba, sir? Na ganun-ganun na lang? Malaki yung operasyon nyo, tapos yung investigator mo na sumulat ng blatter entry, mali-mali? At bakit mo pinirmahan kung may mali pala doon? Ibig sabihin, hindi mo ni-review. Para ka rin yung kilala kong counselor dito sa siyudad ng Iloilo na approve without thinking? Baka magkaparintihanay kayo? Oh. Hindi naman siguro No? Wala nga naman kaming narinig dito na kung anong penalty na ibinaba or pinusdak mo sa nagkamali mong duty investigator. Oh? Anong ibig sabihin nun? Naglilista siya ng pangalan na pinipikit niya yung kanyang mga mata? Para sa akin. Para sa akin. Oh. Yung relief order ni Captain Perez, ito bangod sa nasabing gambling operation. Anti-gambling operation. Kumbaga, tip of an iceberg lang yung natabo doon sa Baldusa. Pero sa gihapon, kung may mga nagakaigo nga procedure na dapat ipatuman yung kapulisan para sa investigasyon, dapat sana in-implement mo, Captain Perez, sir. Akala ko nga, moving up ceremony itong gawin sa'yo kasi in-assign ka sa mobile patrol, sa mobile group. Hindi pala, madamo palang nakita na kapaslawan sa'yo si Kernel Ligada. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, diri sa siyudad sa Iloilo, hindi tayo dito nangangailangan ng mga palpak na kapulisan. Tsaka, nabubungol na kami dito ng mga pinulis na rason. Yung mga ganon rason, sir, hindi na tumatalab at hindi na kami pumapati dyan. Kasi alam namin na palusot lamang iyon. Siguro nanotisyaran mo din
na yung mga active performing at mga wala masyadong crooked yung galawan na pulis. Yun yung mga kinakaibigan at saka malapit sa mga mainstream media. Pero yung iba, iwan ko na sa inyo. Bahala kayo dyan. Time check muna tayo and then commercial. Good luck sa panibag-o sining assignment kay Police Captain Marlon Perez. Kag welcome back man sa kay Police Major Kiruben. 41 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na Banwa, lain nga bulong ang nainom kag posible nag-trigger sang ginasufrer sining mental disorder ining retired teacher. Rason nga nalampusan niyang iya sining bana samtang nagakatulog patay. Ini sandig sa pananawan sang utod sang nasambit sini karon iya nga manunodlo. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 13 to 19, 2024. The Rock Station Band is overflowing with excitement na gud maghatag sa inyo sa one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa October 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional emails sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran.
Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag 23 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpalagad sa bombohanay sa udto sa gyapon ko punin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jo Maravilla gilalantaw karon sang utod. Sining retired teacher. Nga lain nga bulong. Ang iya sininga na inom rason kag posible nag-trigger kuno ini sa ginasufrer niya nga mental illness. That is why nga tinahimo itong paglampos sa dumbbell sa iya sininga bana sa ulo samtang iya nga nagakatulog. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Atuad sang utod sang asawa nga nagpatay sa iya mismo sing bana sa Mibanwa sang Saraga, Iloilo nga antes pa man natabo ang nasambit karon nga insidente nakainom no sang lain kuno nga brand sang bulong ining nasambit ya karon nga suspitsado ini mismo ang ginkonfirmad sa aton sang magulang no sang nasambit karon nga retired teacher nga makabig suspect itawgon tanan diri karon kay alias Inday bumbutsam nga mo ni siya ang ginupdan niya gito no pulaw to sa presuhan pero sa sagwa lang siya samtang ang iya siding nga utod ara sa sulod sang lakapsel that time sang ini siya ang aresto. After sang natabo sini nga insidente, gin istorya sini ang nasambit karon niya nga suspitsado kag tiya mo na una ti aminado siya nga nag-commit siya no sang motong impatay niya sini nga bana rason nga nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radio kag nag-surrender kag ang iya sini nga akto ang observations ni alias Inday do siya no uneasy siya tapos do nagakurog-kurog ang sining kamot bumutsam kagamot do natukiban sing sining utod ang basi kuno epekto man sang lain nga brand sang bulong kay usually kuno ang iban sining nga brand mo amo na ginaang ginagamit till that time antes natabo ang insidente lain nga brand ang gin inom sang nasambit karon niya nga
suspitsado. No, tigin try tadi nila nga basi kundo mayong epekto, masige sila pero ti amo to do nakibot sila nga that time amo tong ang nangin akto karon sa nasambit yang suspitsado pero hindi pa man mo confirm sa pamilya nga amo giban ng faktor, no, pag inom sa lain nga brand amo tong lampusan niya agya sining bana kay nakagwa man sa statement sa sining suspect nga do kasubong kuno nga may gahutik sa iya bumbot sa mobra sa malain amo tong agin lampusan sini ang iya sini nga bana natigin at hagre sang pamilya nga halin pa nga daan niya sang una nagasupra na nila sang bipolar disorder, ang ininasambit niya nga suspitsado. In fact, suno kay alias Inday 40 anyos pa lang gali ni siya, no? Nag-retiro na sa pag-tudlo diri sa syudad sang Iloilo, elementary teacher kay man suno sa iya pag edad ko no 40 ado dito na nakitaan karon sang sintomas, no, sang nasambit niya nga balatian pati kuno mga manunudlo dito ang mga estudyante do kasubong kuno nga do gina chismis sa eskwelahan to do ang pagkabig sinido negative bumbot sa apisat isunos pamilya nga do why man kuno sang kamaturan nabi, no, nga ginalostryahan sa eskwelahan kag amo to nga do nag-threat siya, no, do nagpamahog siya sa eskwelahan amo to nga gin-decide na lang ipa-early retirement siya sa edad sa karon nga 40 anyos. Kag dito sila nagtiner sa may Banwa sa Leganes. Kag pag tiner nila dito pag nag-upisaman nga do lain man kuno nga sini nga pagtratar siya sini nga palibot. Amo to nag-decide na lang nga magkuha sila sa balay adre sa may Saraga, Iloilo. Amo to nga gamit nila ang ila sini nga retirement abi, no, ang ila mga benefits sini nga bana nga retiradong engineer. Amo to nakatukol sila sa amo sinakaron niya nga puloy-an sa nasambit karon nga lugar. That time nag-ask nga gani, no, nag-ayo ang pamilya nga ipabulong daron sa ospital, pero nag-ayo ang bana nga hindi lang na kay sa 25 pa lang edad isang biktima akon sa sining suspitsado ya bumbot the first boyfriend nagali ni, no, ang iya sini nga bana nga 61 years old kay makon mo 25 years old sa kuno naka angkon sa boyfriend hasta nga tinagop danay sila adra sa Banwa karon sa nga Saragat mo man kasubo ang pamilya ngati sa kalawig nila nga danay amo nang matabo diri karon bumbusamti ang pamilya ya sang babaye kumbinsido nga sa natabo ni hindi iya gusto, no, sang suspitsado kay manti first love mo bla first boyfriend mo da amohon mo na ti ang pagpati sa pamilya bangod gid lamang sa sining ginasuprer sila karon nga bipolar disorder pero waya sila ginapangunahan, no, ang pamilya sang lalaki kay doay pa sang pidang desisyon kun bala ma-file sang case although tigin pa expired na nilang detention reglementary period sa sining biktima pero way pa sang kasigurduhan kung bala basi kung ma-file sila sa regular filing sa pagpasaka sang kaso, no, kay sa subong do ginauna lang nila anay nga maplastar ang haya sang sining pamilya karon sang akon sining biktima ining 61 years old bumbot sampe ang pagkabalo si dito ya haya, no, sa may probinsya sa Antique ako sa dito gid ang ila sining mga pamilya tumandok dito sa Bersambit nga probinsya Bumbot-Sam. As of now, based sa pagpakigangot naton, past 12 noon, again release, no? Again release na sa may Saraga Police Station, inay nasambit na karon nga suspitsado bangod nga nag-expired na ang iya sining reglementary period kag permado sang pamilya ang release order agod nga ti kung diin man sila madiretso amo na agin confirm sang kapulisan nga away na sa ila sining karon nga kustodiya ining nasambit ya nga suspitsado Bumbot-Sam. Ariblan no pabati ta si alias Inday amo ni ang magulang, no, sa nasambit karon nga suspitsado. Better na siya sir, subong better na. Katulog na siya, then amo abi na way sa may madumduman pa. So amo na nga iparehab namon siya para nga
ma-improve man ang iya iya pagkatao kag malipatan niya tanan kamubuon siya. The time after sa natabo sa pagkabalo nyo, ginistorya nyo gid siya dayon? Gaistorya man siya sa ako man sir. Pareho man to sang iya istorya sa inyo. Amo man tong istorya niya, waya man din ako yan. Ano nga istorya pagkadto nato sa among stasyon? Nagsugid siya sa inyo dito nga amo na kurug-kurugan na isa. Why sing ang inyong istoryahin pamatian ko man tong report ninyo. Amo man to tan na istorya. Okay, so after siya na may iban pa sa na-mention kung paano nga ubraya to abi nga itong ginatabo? Daway man siya may istorya pa sa subong sir. Kaya di pa man siya mapilit kung ano lang iyayang asabat. Sa hipos lang siya o isa asabat. Pero napamangkot siya kung nga ubraya to, maano yun? Bumduma? Hindi. Nagsiling siya nga daw may nagahutik ko ng tao nga tingog sa iyo. Himuon to. Walang So ma-determine mo kung sino to, ano? Tungkol sa iya sakit sa hindi mo na hindi mo na siya madula nga may amosina kay sa sakit nga mo nga disorder hindi mo gid madula nga may amosina so dapat mo gani kayo wala bala siya ma-address maayo nga way dahil matanaw nga mo gali na nga di siya katulog way bala ma-address dayon. Okay, nakapulapangkot kami, retired teacher, ni si ma'am, no? Ano nga year siya, ma'am, o pila edad siya siyang nagretiro sa nudlo? Guro mga 40. Mga 40 years. Kaya 15 years sobra siya nga nag-teach siya. So, bali, early pa siya, no? Early retirement? Early retire because ang sakit niya man. So, that time, anong behavior sa school, ma'am? Actually, wala gid ako kakuan nga kung nag-ano siya dito. Pero amo lang na daw damo bala ang basi kon napinsar siya, ginalibak siya, istoryahan siya sa tao, amo na wala. Basi nag-meeting man ang ilahead before sa husband niya, kag gin-recommend na lang amo na. At least makapahuway siya, makapulong siya, kag ma-address ang iya problema. So, Joms? Si alias Inday Director Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Di masubo-subo ini karon sa bahin sa magtimbang siniyang partidos. Kiti ang bana, way man tumaglaom nga mo sining himuon sa sining asawa. Kag ang asawa, kung way man sang mental disorder, hindi man siguro mahimo ang amusin Although may tumar man siya nga bulong, para nga bisan pa paano, hindi ma-trigger ang iya sini nga suffer nga mental disorder. Pero kung tani mas ginpasulabi ang treatment sini sa iya, kay hindi lang ulango ang sahi inisang balatian. Kag sa rason naman abing lain nga brand sang bulong ang nainom niya rason nga nag-trigger may posibilidad nga di magigitambal makambal nga 100% basya mo ng kabangdanan or hindi man mo ng kabangdanan pero kung pariyo lang sang generic name siguro duway man sang malain nga epekto nagavari inaguro nga kung branded siyempre mahal kung generic lang ya siyempre affordable. Now, sa aton sinikaron iya nga mga kauturan, parehos man na bala? Sa corn beef? No? Di ba? May corn beef ang CDO, may corn beef ang Argentina, may corn beef ang Pure Foods, may corn beef ang Highlands, no? May corn beef ang Libis, ang Dilimundo. Pero lain-lain gid man abi sabor, pero corn beef man inagyapon sa aton sini nga mga kabumbo. Presyo lang ang naglain kag pangalan. Pero may diferensya sa sabor, depende sa panabor sa tawo. Kung sa bulong lain-lain man mo may paracetamol iyang
generic lang, paracetamol lang yun siya, may iba niya nga branded. Parehas ba na sa antibiotic, parehas ba na sa ang ano na bla? Ang FR? Ano ni? Fenrelever? Kidding aside. Damo ka pa, amigo ko ng pamangkot mo. Sinya, pre, ano ng FR sa Laksa Department? Siling ko, ngao. Sinya, kung tumaron ko na blada, asigin man makuha ang panakit sa kalawasan. Kung bala mo nga, amo na gani, ang FR, Fenrelever. Anyway, sa aton, sino ba kabombo? Iban nga mga balita, kang impormasyon, di na matutukan rin sa pagpalayan sa Bombo na iso. Itong yanta sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio, Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blancover, gabilin sa imon sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 7 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 13 to 19, 2024. The Rock Station Band is overflowing with excitement na good maghatag sa inyo sa one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa October 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living.
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basaha gid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himo
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine and welcome na sa kahapon lamang program on a beautiful Tuesday afternoon. Oy, para sa Iban Panueldo, October 15, 2024. Kumusta ka mo? Yesterday we were not able to say bye-bye, no? Because coverage na sa dako ang sunog nga naglunta dira sa Magsaysay La Paz, and we are hoping and praying nga soon, no, maka-rebuild, maka-recover ang mga nanging biktima sini, and hope they are okay, they are being attended to as of this time nga tiara sila sa evacuation center. Well, today, gamay lang, no, ang nasuguran ta yesterday sa sulat diri ni Rico, last letter naton nga ginbasa yesterday before nga nag-start atong coverage. So today, sige, upisahan ko na lang liwat, ha, parang makapanugod gid kita tanan-tanan. Anyway, short lang man tong akon nga nabasa so far. So panuguran ta gid today ang sulat ni Rico sa 2nd District, and anytime. Sugpunan ta man, no, ang sulat diri sa aton ni Aguila sang Sri Lanka. Kag sa kay Parpar sa 2nd District, ang aton mga interviewee, ang aton nga winner last Saturday nga gin-announce. Par, before 2 p.m. this Saturday, ari ka na diri ha. Liog lang ko pa Xerox ang imong mga ID 2 copies. So welcome mga kabombo diri sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Check ta ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, nagahilapit ang tion sang Pasko. 71 days to go before Christmas. Ready lang. Ari natin nga ang bahanon para sa inyo today, and I just hope nga ang mga sulat ninyo nga natapos nyo na, gin-email nyo na sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or ang ginpadala ninyo care of sa kahapon lamang program, DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, is on the way na or in transit na or nabato na diri sa aton nga mamang bagard para nga ready na nga aton man nga pagabasahon diri sa kahapon lamang program. So today, here's our beautiful song para sa inyo from J.R. Claret, Ngano. Welcome sa KLP. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang puso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo.
minsan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pag-ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Bato na lang maski sa lang ko. Abi na ko kung maambulabaw, kung malango wa nailain. Aparwa mo kini di barong ka, tulo na sakitan lang ko. Yes, dawaton na lang. Bisan masakitan kita. Dawat na lang dawat. 22 minutos makalipas ang alas 2. Sige, umpisa naman kita basa sa ating mga stories para sa sininga hapon. And as I have said, no, it's better nga umpisahan ko na lang sa liwat ang sulat din ni Rico sa 2nd District kiti yesterday. Doga pang-intro pa man lang kita, no, when we were cut because ang pag-start sa coverage sa fire dito sa may Magsaysay La Paz. So for today, ari ang sulat ni Rico sa 2nd District. Nagasiling, Dear Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo tita kag amuman sa mga suki isang KLP. Subo nga adlaw luyag ko i-share ang akon nakakalokang experience sa nagkuha ako board exam. Sang 2019 tita, sang managkuha pa lang ako sang board exam, nag-self-review ako for 3 months. Sa nagahilapit na ang day sang examination, may nagsiling sa akon nga siya na lang kuno ang mahatod sa akon sa examination area sa isa ka university kay makadto man siya kuno sa city sa amo na nga adlaw. Kag before pagid sina, bale, may group chat kami sang fellow ko exam takers. So may gin-send ang isa ka member sa GC nga picture, pero wala ako ini ma-view kay wala ako sang load. Kag daw ginbali wala ako lang ato. Sang exam day na tita, very early pa ako kag dala ko ang akon mga requirements. Sa nakapanaog na ako sa ranger nga salakyan. Pagtulo ko sa palibot, napanganga ako, hasta dapa-dapa. Nagdasig ang pagkuba-kuba sang akong dughan. Kay nakita ko ang mga fellow exam takers ko puro naka-white polo shirt and ang ako niya nga attire naka-blue nga checkered. Kag nakita kong isa nga nakakilala ko sa gate, nagmangkot ko sa iya. White nga polo shirt gali ang suksukon? Siling niya, oo, naka-blue ka imo yahaw. Ti siling ko, hala, paano ni man? Mapaharo na lang ako siguro kung dito magbakal ay.
kordam to the max si iyoy nyo. 7 a.m. na sa tutita, kag 8 a.m. ang examination time. Nagdali-dali ako sakay sa jeep pakadto sa Haro Market. Samtang nagasakay sa jeep, nagpanawag ako sa mga classmates ko through cellphone. Kung may extra sila dala nga white polo shirt. Tisiling nila, wala. Pero pangitaan nila ako sa mga kakilala nila kung may ara. Sa magabot ako sa market, nagdugang ang libog sa ulo ko, kay sarado pa ang mga stores, kay tama pa kaaga. So, nagsakay na lang ako pabalik tita. Nagkoliwat sila sa akon, nga may nakita na sila kuno, kag ibilin na lang nila kuno sa guardhouse. Pag-abot ko tita sa guardhouse, kinpamangkot ko ang guard, "Sir, may ginbilin diri kay ina nga white polo shirt?" "Wala man sa may ginbilin diri, wala man sa may nagbilin." Bal niya, no? So nagkadto naman ako sa piyak nga gate, kag ginpamangkot ko ang guard on duty didto. Kag wala man kuno, siling niya. So gintawagan ko liwatan nagsiling sa akon, siling niya, "Wala na lang kuno nila ginbilin, kay hulaton lang daad nila ako kuntani, kag ihatag sa akon." Pero wala pa ako kaabot, kag nagsulod na lang sila sa ilang nga designated room, kay time na. Nagsiling na lang siya sa akon through cellphone, "Kadto ka na lang sa inyo room, Rick." Huy-huy na huy-huy gid ang akon abaga, tita. Kag nagasala-sala pa sa pagpangita sang amon room. Kag daw ako na lang isa, bilin nga nagadinalagan sa gwa sa mga rooms. Sa nakasulod na ako, tita, wala pa ang proctor, tapos ako lang ang ginatinulok sa mga tao sa sulod sang room. Kay akon lang attire ang pinasahi sa tanan. Ginpalamalhas ako, tita, samtang grabe ang kakulba nga hindi ako pagbatunon nga magkuha sang exam. Sa magsulod na ang proctor, gintulok ni dayon ako, tita. Kag gintulok ko man siya nervously, dayon nag-explain ako sa iya samtang nga nagatululo ang akong balhas with a cry voice. Siling ko, "Ma'am, pasensya gid ma'am, wala gid abi ako kabalo nga white polo shirt gali. Dito abi ako sa bukid naga-star, tapos wala dito gawa signal. Ano pa, wala ako kabalo, ma'am." Udo mahibi ako sang explain, tita. Tisiling sang proctor sa akon, "Tisigi na lang, anhunta kay wala ka kabalo." Unexpectedly, tita, gulpi lang, may nagbayaw sang kamot. Familiar siya sa akon. Schoolmate ko gali. May extra siya kuno white polo shirt. Bo, grabe ang pasalamat ko sa iya. Tita, kag nag-smile sa ako ng proctor, sila niya, "Sige, ilis na to sa gwa." Ti ako lang ang center of the eye sa mga fellow exam takers sa room, tita. Kag nakita ko nga worried gid sila sa akon. Sa nakailis na ako, bo may kuris-kuris pagali isang lapis ang polo shirt, pero okay lang, tita, kaysa sa wala. So sa nakapungko na ako, masapnot ang akong tubog kag paginhawa, kay nagmala ang akong laway. Wala gid ako makainom sa tubig. Nagkurog-kurog pa ang akong mga kamot pagdaho sang test paper. Pagka second day sang exam, tita, nagsumalangay kami liwat sang proctor nga nag-smiling face sa isa kag isa. Siling niya, "Ti, may suluksukon ka na?" Siling ko, "Oo, ma'am." And 3 days ang amon exam. Tita Regine, bale, ang amon gali nga attire sa exam, same lang sa uniform namon sa amon gidya nga school. Ay do kakaladlawan. Damo na di sa balay. Tanga lang gid kuya, kay wala ko ma-view ang picture nga ginsend nila sa GC nga about sa attire and designated room sa to. Ang picture nga amo ang rason kung nga nasulat ko ini nga kasaysayan. So after sang exams, tita, ginpamangkot ako sa isa ka teacher diri sa amon upod sa mga tambay. Siling niya, "Tirik, ano sudan mo sa nagkuha ka sang board exam?" Tisiling ko, "Isda kag noodles, sir. Bakit how?" "Aw, siling niya. Abi ko itlog. Kay kun itlog, 0 gid ang score mo." So after 1.5 months of waiting, tita, sa wakas, nagwa na ang results ng exam. Mabalaan na kung nakapasar si iyoy nyo o kung waay. Ano sa palagay nyo, mga KLP listeners? Sa nakita ako na, tita, ang mga names ng classmates ko sa results,
Na-pressure ako, Tita Red, sa isip ko, hala, basi hindi ni ako makapasar kay first day pa lang sang exam, nagtrampolin na ako sang salasala, nga daw manok nga langka-langka. So sige ko scroll sa mga last names, tita. Nakita ako, ako na apelyido, pero lain ang ngalan. Siling ko, hala, basi wala akong kapasar. Sige lang ang scroll ko, tita, hasta sa punta, kag nakita ko, gid. Kag narealizar ang kamatuoran nga nagpasakit sa akong dughan bangod sa tuman kakalipay. Nga nakapasar ako, as in, fasar na fasar. So, ang ini nga hitabo, tita, 5 years ago na, kag nahamot, gid ako, kung madumduman ko ini nga istorya man sa iban. Kaangay subong, te, hasta na lang anay diri ako, tita, kagabay pa nga damo pa nga mga ma-share nga mga wacky stories si Lolo Dencio, amo man ang iban pa nga mga suki isang KLP. So madamo gid nga salamat ang tagpadala. Rico sa 2nd District. Alam mo na Rick, no? Abilidad. Bisan sa first day pala nag-trampoline ka na sila mo nga daw sa manok nga langka-langka. Sige, sino man abi, no? Ang hindi ma-stress, ang hindi pagkulbaan, ang hindi ma-distract. Ngati amo sa tugali dapat may uniform gali, no? Nga may required attire gali nga magkadto-kadto amo na dapat ang imong attire kay para sa mga exam takers kay paano na wala mo yan na view, no? Ipagabot mo to more ang salasalain, no? Pero what the hey, as in fasar na fasar according sa imo base amo patugani, no, Rick, ang nagpapasar sa imo kay ti more ang salasala mo ti kundi grabe pangamuyo mo nga Lord. Gabayi lang ko, guide lang ko, papasara lang ko, kaginhatagid sa imo. So congratulations! Sa ano ato, wala mo gina-mention, ano ato nga exam. But anyway, I'm sure, madam o pa sa mga pwede gid nga ma-share diri sa amon and maybe sa next time na pag-share mo, ma-mention mo na sa amon ano ato nga exam ang imo gin-take. Alright? So thank you very much gid sa imo Rico sa 2nd District for your story this afternoon diri sa KLP. Alas 2:32 ang atong oras, magapanabalik ang KLP with more interesting stories para lang sa inyo pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress.
Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga 2:39 ang aton nga oras and wow, nakadumdum liwat nga magsulat diri sa aton CEI naton Miss G. So here's the story. Dear Tita Regine.
Mayong hapon, Tita Regine, amuman sa tanang itag palamatiis ang KLP, lalo na sa mga mapisan magpadala ng sulat. Kay student mom, belated happy birthday, Gid. Sorry, wala ako kalusot. Kay Inbi, Lolo Amparing, Nung Muning, Lolo Abraham, Rico, kag iban pa. By the way, special thanks kay Nanay Del sa pag-mention sa akon every time nga magpadala siya letter. Hello kay Mia. Ahay, kaluoy man to sa nagkalatabo sa mga sapat niya, tita. Hi man kay Lolo Dencio. I'm glad okay na siya with God's grace. Behave na da, Lolo. Grabe, dumduman mo pa yung kalampay way back 1978 ba? Haha. As subong na hamot ako ya. Ausus ah. Wow, long time no right ba? Busy gid abi. Ang share ko subong tita, ang about sa first time. Pakta nyo bi? Pakta nyo bi how? Kung ano nga first time? Char. So bali tita, mga almost a year or more than na gani. Siguro, nga wala ako naga-vitamins. So amo na, nga daw naghina ang immune system ko. Siyempre, best in Pulawer si AI nyo. Baw ginubo ako tita, pero hindi man siya lalagid. Kaso may sore throat pagid ko. Then after pila ka days, medyo napaos na ko, pero may tingog pa man. Then pagka next day, nakibot ko, wala na gid ako tingog. Shucks. First time ko madula ang tingog, nga as in, wala gid jami nagagwa. Hangin lang. Siguro natamaan gid ako nga vocal cord. Nag-try pagid ako klase, mga 2 classes. Pero ginawa ko na lang katunog, kaya hindi na ko katusngaw. Tapos ang basa ng student ko, don't speak too much, kaya naluoy siya sa akong tita. Bale, gintapos ko lang ang 2 ka klase, kagin pang cancel ang ibang tita. Katsaka lang. Kay 3 days, gidya nadula, tingog ko. Di, buot-buot ko eh. Kabudlay lang galing, kay magsakay ko sa jeep. Hindi ko mahambal nga manaog ko or sa lugar lang. Maayo lang kay ang ginpanaugan ko, may nanaog man. May best man nga, na-type ko sa cellphone ko, kag napapasa sa tupad ko, kag ipalihog hambal sa driver. Basi ba lang, nagkakasalaan ako nga apa, kay nagasenyas lang ako, haha. So kalaing gali, madulaan ka tingog, tita. Gani, sa tanan nga nagpamati da, kung daw ginaubo na ka mo, kag may sore throat, hindi na magsagi ka on sweets or mag-inom sang any cold nga liquid. Kaya ako daan, nag-inom ko ya. Nag-inom pa ko ya juice, kag soft drinks na may ice, tea, award eh. So mo lang man ako ni share tita ah. Salamat kid sa pagbasa. I miss you all. God bless. Love, Miss G. Well, we miss you too, Miss G. We're so very happy to being able to hear from you again. So ituloy-tuloy mo lang ha, te, more ang award. Kay hindi pa bastante ang mga sweets, may mga cold pagidya nga soft drinks, cold liquids, di balaan mo naman na, di ba? Kung may sore throat ka na, dugangan, pagid, ice, te. More gid ang suffer kag more gid no ang pahuway sang tilaok te pati work nagsuffer kay hindi ka na makahambal, hindi ka na mabatian sang imong mga estudyante. But anyway, I just hope by this time that we are reading your story here, I hope nga okay na okay ka na gid. Sige, hope to be hearing from you again. Sige lang ang pag-share diri sa KLP. Salamat gid sa imo, Miss G. Alas 2:44 ang aton nga oras sa aton nga pagpanambalik, another story ang aton i-share sa inyo sa pagbalik na sang kahapon lamang program with Tita Regine. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Teresa KLP, and we have another story from senior citizen of 3rd District. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine. Sa tanan nga KLP lovers. Daw permi lang masubo ang ginashare ko. So, makadlaw naman kita Siyempre, kung halin ka sa uma, kag magpasyudad, medyo ibagid ang gawi mo, di ba? Medyo manol kagawa. Ginsuga ako ni nanay, mapasiti, kay mangayo ako kwarta kay ate, para ibakal namon sa makinahanglanon sa sulod sang balay. Nagsakay ako sa jeep, nauya, takon magpadulog. Kundi lakpaw ako sa ginaubrahan ni ate. Kuon ko, mayad guro, masakay dulang ako sa taxi para didto nagid ako idulog sa naubrahan ni ate. Pagabot namon sa gate, hambal sang taxi driver, ari na kita. Nagbayad ako sa iya. Tingala ang driver, nga wala takon magwa. Kuon ko, pwede mo maabrihan ang taxi, kaya hindi takon kamaan. Kundi nagkadlaw ang taxi driver sa akon, nahuya takon Tita Reg. Rayo ugid abitakon sa sibilisasyon. So isa pagid, ginsugod duman ako nga manawag sa telepono. Ti ura man takon karakaagi panawag sa telepono. Haba ko sa tindera, pwede mo ako mabuligan? Manawag ko daad kay ate. Amo dyan number na. Ti ko digin dial na dunto kag idaho sa akon ang telepono. Kuon na, paano karakaron pagkabati mo, kay baliskad imo uyat ka telepono. Ay nako, isa pagid. Kada Kwaresma sang gagmay pa kami, nagakadto na sina kami sa Banwa, Miyerkules Santo pa lang. Nagadayon kami sa tiya namon, para hindi kami mabudlayan magpuli sa uma. Aga pa sang next day, nagsimba kami. Abaw, wala takon gali ti smuggle? Tiambal ni nanay, nga wala ti mo ti smuggle haw. Mabisan bata ako, pero doon huya man ako, kag nalainan nga wala tsinelas magsimba. Tapos college na ako sadto, Tita Regine, gusto ko mag-CR.
Ti ang CR sa ginadayunan namon, separate sa balay. Tapos, masaka ka pa sa daw kamalig, kay ang tubo nga semento, amo lang ilagin patindog sa lupa. So, dapat gid nga magsaka ka para makagamit sang CR. Nag-agi ako sa kusina, may nagkakaon nga bata, high school naman to siya, Tita Reg, Tiyambal niya, may tao da, utod niya nga babae gali ang ara sa ibabaw. Di abi ko takon, Tita Reg, nagapangagdalang sa akon makaon. Di kundi sabat ko man nga, sige lang. Ting akon ta na pamati isang tao da, mahaw ta. Kundi nakatilaw ako singgit, gambal niya may tao da. Ay, medyo bungol-bungol ako gawa, Tita Reg, kito syempre. Tama man kakulang akong resources sa nag-school ako sa college. Pero milang ako ginakagutman kay nagahula sang balhas akong kamot. Ahay, tisala ako bala ina, kung tama kaiwat ng allowance ko, kay way man ubra si nanay. Kag bisan budlay, nagahimurat kid ako nga makatapos sa college. Ari pa gid, Tita Reg, sang employed na ako sini. Halin ako sa isa ka department, kag transfer ako nga maging telephone operator. Tiway man ako mo-orient sa obra nga ina. Ginpapungko lang agad ako. Early in the morning, dapat hindi ko pa pwede mag-transfer sang call sa clinic sang doktor. Di may nanawag nga mapakonect sa clinic ni Doc S. Intsakto man pang connect ko kay ang local 2058. Waburubuay nagabalik sa operator pag wala sang may nagasabat sa clinic. Nagkatatlo ko na nga connect. Sabton ko gani ang tao man gihapon nga caller ang nagasabat. Hambal niya. Ikaw man gihapon? Pagka ikaapat na nga pag-connect, baway ko bala i-forward sa senior staff nga upod ko sa admitting. Ginpanilagan ko lang kung ano ang sabat niya sa caller. Hambal niya. Sir, aga pa ini. Tawag ka lang ulit. Kinaga-rounds pa sini ang mga doktor sa pasyente niya sa hospital. Tawag ka lang karon mga 10 o'clock. Ay, ti, amo man lang gali ito. So, nag-night duty kami sadto. Upod ko senior staff. After 9 p.m., nag-pray na kami. Kag mag-paging, nga ginapangabay ang mga bisita nga magpalauli na kay mapahuway ang mga pasyente. After sina, wala na dayon paging. Pwede lang ka-page kung may emergency. So after 12 midnight, nagapiyong-piyong man kami sa amon nga post, Tita Reg. Pwede gidi na, basta alert ka lang kung may magtawag sa telepono. Masabat mo lang, kag vigilant ka lang sa mga tao nga naga-inquire. Close man amon glass door, samtang nga naganap kami Burubuay, may patient nga gina-wheelchair pakadto sa amon. Gusto magsulod. Hambal sa senior staff ko, nonoy, hindi pa gabrihi. Abaw, namurag-muragan ta akong, Tita Reg. Way ko blabrihi ang puwerta. Ti ang patient nga ato gali, Tita Reg. Psych. Tapos kinalingaw-lingaw lang sang folks para hindi mag-wild. Pagsulod sang patient, why niya bala abriha ang admitting logbook kagisiyon? Ay gasinggita ng senior staff, hala kanunoy, ang admitting logbook ta nagisi. Tapos ang antipara, pagid sa ingod sa logbook, ay way niya bala daw hata, kag pang bari-barion, ay Diyos ko. Nunoy, ang antipara ko, paano ako kadya kasulat, ka-admission tabay? So nanawag kami sa security guard. Ginpagwa ang pasyente, kag ibalik sa room. Ay, dumapatay, duman kami kakadlaw. Kuon ko, Tita R, ako na lang masulat ka admission kag admitting diagnosis ta. Ay maan, nunoy ti mo nakunan kagid, hindi mo pagabrihan, kay kilala ko to nga daan, psych ato. So pagkaaga, kintawgan namo ng folks, kag willing man sila nga i-replace ang antipara ni Tita R. Ay kasadya lang, Tita Red, sa amon ni experience sa duty namon. Harvest time naman, Tita Reg. Ang mga sunoy sa uma o kung mga soltero, amo man lang ina, makakita sila sang kwarta. Di nagahagaray.
Naghagaray na sila nga magpa-downtown kag magpamakal sang ila mga biste. Nagkadto sila sa isa ka department store dira sa may Rizal Street. Nagbakal sila pantanlon Tita Reg. Antes na nila baklon, kundi testing na nila anay sa fitting room, may isa sila nga upod nagtesting. Bumotarso daan sila. Wala niya malak ang door. Timing gid ni ginabrihan kay isa nila kaupod. Ti anumig kaigo. Pag-abri, amuman pagdagdag ka brief ni Mr. J. Ito ang brief niya nga daan. Halog ang garter, kag may gisi-gisi, kag daan nakatama. Ahay, karinadlaw pa nila Tita Reg. Kaya nakita, ginila, ginatago-tago ni Mr. R. Buperte sa ila kasadya, nga nag-iistorya, kag nagkirinadlaw. So isa pa gid Tita Reg. Elementary pa lang kami sadto. Nagkadto kami sa bubon, malayaw ini sa balay. Dito gusto namon maligo, kay nagaawas lang ang tubig, kag hindi ka na magtimba. Upod namon ang mga amigo namon, mga neighbors man lang. Ang tatay nila, nagsaka sa lubi, kay magata, butang sa utan. Nakabrief lang ang tatay nila, kag magsaka sa niyog. Sang dito na sa ibabaw, amo man namon nga tinangla sa niyog, kada saka niya sa papa sa niyog, amo man ang saylo-saylos ang iyang egg. Tihalog pa abi ang brief katatay nila. Abaw, amo man amon nga karinadlaw sa idalom Tita Reg. Way man kabalong tigulang, kung ano amon ginakadlawan, abi ni siguro nagdinugsing man lang kami. Ay kasadya gid sa amon ma-experiences Tita Reg. Medyo may pagkatarso nga daan ako. So isa pagid. Si nanay namon sang una, porte gid na kanager. Nagakaon kami, kay ginasaway na kami, kay porte kami kagahod. Sa ulihi, nagsaka ang ayam sa lamesa. Kay hindi pwede magahod. Ginsaway ni tatay ang ayam, kay ginambalan nga sili. Pagkita ni nanay, nga ginakaon sang ayam ang dapli, nangakig sa amon. Kay kaduro ka namon sa lamesa, wara gid ti nagtabog ka ayam. Mbal ni tatay, ti, hindi man bala pwede magahod. Kundi kinutikan ko man ang ayam, nga sili. Ti kay hindi ka bati. Kundi sige kaon niya kadapli. Nagkirinadlaw naman kami Tita Reg. Hambal na kay tatay, ikaw malaam ka doon, pay utro ka man. So isa do lang Tita Reg. Isa do lang Do medyo malawig doon dyan. May ginahatag ang barangay sa mga bata nga medyo manubo ang timbang. May mga gatas, kag pagburon, tignasanlag, ginanamon, kag butangan sang kalamay. Kung di ka namit kanon, gulpi lang nag-brown out Tita Reg. Ay, bala ni Kuya hakpa ang chick starter, kag ihatag sa mga upod manamon nga nagakaon sang pulburon. Sang itimo na nila, tingala sila nga doon hindi doon dya amuhaw. Bao mo man yung utoy-utoy naman kakadlaw Katunto, no? Tama, doon dyan nga pakadlaw Tita Reg, ay hanalingaw man ka mo sa pagpamati sa mga experiences ko nga makahalamot. So hasta na lang anay diri, mabalik naman kita next week para nga maglingaw naman sa inyo, mga KLP lovers kag mga suki. Tawag ako kay Senior Citizen of 3rd District. Kind regards and God bless. Namigid man niya, no? Kung mga kaladlawan, mga comedy. Ngayon mo nga madumduman, kay makaharak-hak kita. Maging healthy ang aton nga heart. So, salamat yid sa imaging share diri sa aton. While lang kita na kayo home, kundi nga nakaharak-hak yid kita, no? Plus, inunahan niya daan to ni Rico kaina. Kagin, gin-end mo with another kahalamutan nga mga story. So, salamat gid sa inyo. Sa imo gid, in particular, Senior Citizen of 3rd District for another story nga gin-share mo diri sa amon. And what about you? Kamo man dira, anong inyo nga luyag man nga i-share diri sa KLP? Is it something very hilarious man or something very serious? It's up to you, no? Kung ano ang inyo nga inagyan, pwede gid nga ma-share diri sa KLP, palihog email sa bombo_iloilo@bomboradio.info
or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang inyo na nga ginakalangkagan kag mga paborito ninyo nga mga dramas every afternoon. After sang KLP, Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So, see you again tomorrow. Madaming higing salamat sa inyo tanan, mga kabombo, sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.